Ceng adek manyen wa oko i ceng adek manyen en aye wapwoyo wun matek wun jo mubedo ka diyo cwinywu me kurowa wakato ki dakika abic kulu ma pud peya onongo wadonyo i yamo but pe balo wa oko dong inge giwacci ludito pe gal pe o late gigal agala iye but wa olo olo to watoti wa oko ene so pi nino matinne watye ki carolok mabeco adada in ma itye woko kenyo nyukta pa ki raa eh nyo leta P and R kede dwok leb me munu eno but pa ki ra kono gin ka ce ineno itye ki buk man ma lacone obedo Muzee Timoni Langoya buk eni pire tek mada ka ce ineno itye kede nen ni ilubo wa kore ki kore in kono ma ce ikon ce in ibiwinyo carolok ma tye i buk eni ci ka ce inen mo obayo ite ma pe iwinyo ma in itye kwede nene icoye i comment section kenyo pien pire tek ka ce wangeyo. Lacoc man kono otute ocoyo woko ma en tye ngec iye mabeco oryeyo weng kore ki kore so tye ni watye nyuta pa ki raa nene ol to inongo kare me lubo wa iketo comments ma mege bene pien pire tek ka ce icoyo tam ma megi. Wacwalo pwoc keken. Dano tye ma ooko i panelist, panelist tye ma komgi ooko ka en mabeco adada ma wanggi tye ka meny amenya. Labongo balo kare wabicito neno kare me kelogi i studio kany wek wacito wanen kit ma waromo medde kwede anyim ki yub matin. Ma pud ce pe wakelogi, ingeyo gine dano pud mukene pud pe pe atye neno wang dano weng but wacito wawinyo wer acel ma a ki bot Amos T. Amos T kono obedo latin me South Sudan ento meno Acholi wa megwa eno ka wa paco a iye. So pe kobegi kenyo ka wadugo ci waneno. Aparo pacowa, aparo ngom ca, jony-ni, aparo gangwa, aparo gang yowa, an ajony-ni, aparo pacowa, aparo ngom ca, jono nena abedo-ni, aparo paco do, aparo gang yoni, jono nena ajony-ni, aparo pacowa, aparo gang ye, jono nena ajony-ni, aparo gangwa, aparo gang ye, jono nena abedo-ni, aparo gangwa. Aparo ngom ca nonone abedo ni aparo gangwa aparo gang yo Wala biro ki South Sudan Acholi obed ki mar Dogola biro i South Sudan Acholi obed ki tam. Ci wek anen anga ma tye ka kelo noise ma tye ka bino manok ki tung bot panelist. Ajolo wun weng ki doge doge. Botwu kenyo waco ni ngo? Oyuto ni ngo nyo tye ni ngo? Ageno botwu kenyo. Tye maber, mot keken, Watye mot maber. keken. Wapwoyo, Opwoyo. wapwoyo matek. Atye neno Christine Adyara tye ma oketo eh jal Caesar wan oketi me wanen lok me yenyo ji omeno me jal gin onong ci adiyo wa mon tye ka cel Pa Caesar tye ba pe Pe kuko. pe inye ba, pe inye iblawo, pe inye ba. Bibino. Gin calo tye me deo be pole ba. Ah, so. Obedo acamo malakwang ki nga kini wang ini mono ada. Gini pol camo ji. Gini pol camo ji Caesar, nyin again. moromo. Pol Jimmy. camo ji nyin moromo. Yeah. I'm, I'm noticing bela wu majaba ane odang kiro gutute kera ane adang inu ti sur pe pe tami pe kineni ane I noticed jawa oh I upgrade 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 Ah, yeah ber mo ber. Observation maber tutwal Christine. eh Awe itimo observation maber tutwal i kom Jimmy. eh weka wa goye 1-0 an ine aloko party we dano kweno dano giloko party ca mo keken dong ka ineno ni oh imito lati dollar cash money kenyo lok party an ba aloko ne eh Opwoyo. No, pi nino matin ni watye ki boko lok mamit mada ma pud angeyo ni panelists mukene tye i yo you know, but eno pe galo wa ki yabo program matin. Tin ni kono watye ki caro lok kena ne awinyo awaco kadi acaki caro lok a ki buk ma ladit Timothy Langoya en aye ocoyo buk eni. So ka ce ineno itye ki kopi me buk eni lub wa ki kenyo letter P and R nyo nyukta pa ki ra. So nen i lubo wa ka ce kono inongo ni itye ki lok mapat onyo caro lok mapat ma ci tye lube cake ki nyukta pa ki ra bene nene oto icoyo i comment section kenyo wek wabed ki kare me pwonye ki iye bene. So i actually pwony tutwal ni ka odok i caro lok nongo pwony ma pigi tego pien nongo pe gimito cimo wang ngati pe gimito lok i kom ngati marac but kiwaco boti in form of caro lok wa in dong latin akwiri iwinyo ci itamo ni a lok eni ba gin ogudo koma omyero ayub kakany myero atim ngo ma nongo rwatte. So labongo balo kare wek akel mama madit kita pol kare kong me jolo dano ci en bene cako cucut ki gweyo wi caro lok kita en en tye ngat me acel me cako ma mege tin. So mami oyur nining bote ke biwaco wa angeyo cabit aryo mukato angec nongo komine obedo lakite moni but cabit manyen ebino ma aye obedo yom mada gin i cawa nongo itye ma wili wili maber mada komi tye mayot ke bin ne jolo wa lwak ci imini wa caro lok ma megi cako kede bedo con ajolo mama. Ber. An do lutine wutye? Watye, Watye. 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 Apwoyo nenowu, nenowu bene mit dok atika en do wangwu bedo pit pil pil do wa ki cone wa ki mone weng eno. Pwoyowu tutwal. Opwoyo mama. Pwoyo dano ducu bene ma gitye ka winyowa ki ka neno tar pa lwo. Tin watye i lok me caro lok. Acholi, acholi nino ducu jami ducu jami ma gin giloko bedo i caro lok. Ci ka in wek in nongo jo mukene bene pe oniang but wan acholi nongo waniang gwa kekenwa. Caro lok pire tek tutwal i acholi. Ci oweko tin wa wek kong dok wanyer pien caro lok kelo nyero bene jami dwong iye mabeco. In itoyi tok ata nongo gibolo lok i komi pe iniang kun nongo gitye ka lok kedi. Ineno? Ci caro lok ma tin wan okelo ni caro lok ocakke ki par nyo pii cakke kede. Ci mega tye ni pe gine pe ica lacek ki tunge. Wun bene wungeyo ni acholi ka lee ma gilwongo lacek-ki gin pe ngeyo ni eno ni lee tam pien gineno ki tidine ki tungene bene tye kenyo mararac kenyo ci inongo tunge lacek eno-ni limme rac mito loyo lee mukene-ni weng ringone limo wili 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 kome matitidi-ni tunge bene ka ladiro mo otimo iye ngo be okuto bilane iwinyo oliko ca ci iwee ni oliko ni myero ngate ni kong anen lakut oliko eno-ni en tung lacek bene matitidi ma kicayo-ni ci cec nino ducu pe ber tye dano mapol i kin dano ma gin maro cayo dano tutwal dok in ka in lacac kwo loyi i lobo. Pe ima cayo gin ma in pe iniang ni konyo nyo pe konyo. Dano ma in icayo nyo gin moni ma in icayo ni gwok en diki maca konyi. Nyo ngat ma in icayo ni konye pe ni en aye gwok cung i komi. Ca lok eni ma waco ni pe ica lacek-ki, pe ica pe gine cac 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 kelo cac kikome bene kikome ni kita kicoyo ni cac kelo peko i komi. Cac en mubedo ni cac ki tung cel bene ngo ni tye i kom dul ma kilwongo ni woro nongo woro pe in pe laworo cac en aye weko in pe ibedo dano ma wor dok dano ma pe woro dano nyo pe woro ludito pien nongo in lacac. Eni kono maa, eni kono wora, eni kono obedo ngana. Pe cac pe ber. Acholi wa yang waci cac ki woro kur pe ber. Cac gini woro kur woto kacel caro me lok dwong i kom jo mukene tutwal. Ineno? Ma omyero wun dano ma wutye ka winyowa wugwokke ki lok me cac. Ka ineno ngat moni ko ineno kong pe inen neno kong pe inen ki weng acel neno ki weng aryo aryo weng ma nongo in peya icako cayone. Ineno? Ci lacek en awoco lacek limba kadi ringone tidi limo wili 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 kwon bene woto iye maber twal Olikone bene ka awobi ma awobi awobi pa wonne ka okuto akuta in to waco oluko turu ka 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 dong tye ki nyakone mo to waco cani oliko pa ngaci kadi dye tim wai cani oliko pa ngaci meno oliko pa lacek ba tung lacek en ma konye pe ma kicayo ni. Ki me aryo kicoyo kany ni pe ikwo ikwo bene labongo latin. Kwoyo bongo bene labongo latin acholi wa yang bene en wan dong wacako poto iye en dong ki ker ni munyo ni yang ka ii odongo bene ada pe ko ikelo iwilo kono nga iwilo kono nga gi wa yang calo wanigi ma gwok kinywalo wa kong kinywalo wa ka baba wa oringo i dukan ka wilo cuka ka wilo ngo ka wilo ngo ci o i kare wa doki Wan dong ma dong oo i karewa ni, ic dong odongo kong tye dwe adi dong nongo iwilo wa gine canduk me iketo packing jami pa latinni o iye ci Acholi onongo pe neno maber ni pe kong inguk coko jami pa latin ma kun latin bene peya okati woko but wan watimo i karewa dong wan otimo iwilo napi o iwilo bongo pa latin iwilo kunu nga weng canduk dong kuro ci mogo bene konyo Pien ceng mukene nywal ture nongo gin mo pe, but ka inongo ki acel acel idiyo kelo. Ento Acholi pe mito ma giweko kiwaco ni pe ikwo obeno labongo latin. Bedo ki gen i kom i kom jami ma bene peya in ineno kun ginne bene gwok dong pe pe timme doki in nongo cwinyi tye iye ba ci nongo pe obitimme. En aye waco ni bedo ki gen i kom gin ma kome pe pud pe ineno wang latin ikwoyo bene o itimo nga o Acholi onongo pe timo enoni ma jo mukene bene pud lubo wa kombeddi but polle kombeddi dong ma gilwongo ni en mon alip-pi mon alip en wan mon alip-pi dong wacayo o waweko cik enoni but cik Acholi ma pire tek pien ceng mukene in ikwoyo jami eni weng Gwok latin bin bene gin mo otimme dok latin ni to. Ci nongo jami ni eni kitimo nining? Ineno? Ci ca lok Acholi eni onongo yang Acholi woro tutwal. Pe ikwo bene labongo latin. Ko iwek inen kom gin moni ka itim nyo bed ki gen i kom gin na dong in ineno tye. Calo latin ka dong inywale wa aa dong cit wukel gin jami nyo wuwil gin nyo ee kono nga wa cakgi bene dong kiwilo ka caka mine nok kiwilo ci an atye ki car lok eni aryo tingo miya aryo keken eni romo bene pien nane ceng owanga bene tutwal wiya ogonyo ci car lok aryo ni kong agiko kakany ka wuneno muloyo loyowu gwok koni ci wupenyo ma aniang anianga agamo ba wan weng lutino kwan An apwoyo tutwal. Ber tutwal mama ber ber tutwal. Ingeyo ah, caro lok kon mana ada ada kit iwaco kwede ni kon wadugo cen boti pien mukene tye ma dok nongo. oluce tye piny pire kene ngat myero ojenge iye pire kene peke so kon ka inen wabidwogo cen ibikonyowa iye bene. Now cal lok ma iwaco eni pe ki tego mada tutwal me agiki en ni pe kwo bene labongo latin inge ogane dong story pa nyemo yang Dako-ni onywalo lutino ma romo abic kulu. I nge gang gang kwer pe kipimo kono lutino adi ma tye i ngat moni. So ngat dako onywalo acel nyiro ogoyo ngwec ocito obino okelo kono bab ngagi ma dugu-ni odugu nono dok latin mukene tye dok oringo me adek odugu nono dok latin mukene tye nyiro wek kong dong in aye kong onyo weng woko dong kede ngo kede acet me kicelo pien longe in dong Atye ka olo. So nyiro obed romo dako dong onywalo me abic pe anyiro ocito me Anyway, anyway, en man mere me ku mere just me boko lok. But te lok ni pe kwo bene abona tye ni in kero mego tiro kede. No, i cabit mukato adek mukato ngec wabedo ka neno kit me yot kom keken. Uh, waneno uh, high blood pressure ki diabetes. Uh, cabit me aryo waneno lok me mental health ki suicide. Cabit me adek en mukato, i cabit mukato wabedo ka neno lok me hepatitis A, B, C, D ki mukene mapol ata. In ma ce inen pe inongo kare me winyo pwony man, cit i YouTube channel ma megwa, gani weng tye ma orye tye i kor gin akora kunu wek inong pwony ma kunu. So, uh, labongo balo kare, Lady Grace, wek wabino bot en pien itye cok i nget mama Kenya. Nge, wek ibed i nget Ibedo ka mego ca weng ne ibedo ka nao diya nongo weng imenyo amenya gire bin ka iwaco wa kwili wa mung ma mego tye ka miyo bot en ni. Apoyo Jimmy, apoyo apoyo dano weng ma gitye ka nenowa ki ka mapatpat kite bene owinyo mego ogamo otito cako omoto dano otito ber pa caro lok, caro lok en aye kit ma Acholi bene pwonyo kwede pwony maber so en ogonyo maber me niangowa ni ber pa carolok ki kit Acholi loko kwede. An caroloka matin ma kimiya en aye ni pe pe inena ki ki ter i wii man lok ma Acholi jwi waco ee ni ngat ma bolo kop i kom lawote labongo niang te lokke maber eni gin ma dano dano adana goro wa dwong iye ni ka gin mo otimo ngate mo ni tap wacako ni aa gin oweko gin otime ni pien kuman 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 eno ni en kite nen mego wa ni jami mito kong wa iniang ki niang ter wakato ka ngolo kop oyot oyot i kom ngate moni ka koni kinongo ni gin ma kiwero ni nongo dong ca okene kiwero tutwalle kombeddi ki nino me social media ni ka dong okato i social media nongo dong olyel macce dong pe dong lare twon lok nongo dong nongo dong in icako twon lok moni ngo kingolo koppe i kom ngat moni ma dong koni tyen lok dong bino Kicako niang gin mutimme-ni, nongo in ka ka nying nongo dong nyingi dong oballe mada, ma jo mukene bene en loka kikwongo wacone ca-ni en aye dong omoko i wigi. Nongo dano mukene kibalo kwogi en enoni pi cayogi, kiketo lok i komgi ma nongo Pe kong kiniang, kineno me ni a pien ngadi jwi kite kumeno, kitugi ngolo twon kop mo ma dong pe pe lare. So en aye kite oweko acwali waco ni pe inena ki ter i wii. Pe inena ni pien nongo ka in itye ki ter, ter ka jwi tye i wii, gengi neno maber. Ca okene pien nongo in dong itye ki kit lok mo i kom ngatte-ni con, ci tekki lok moni matitidi okato, aa ngadi mere ada, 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 ento nongo ngat enoni bene ada pe otimo gin enoni. Ka kine ma koni dong ada pa lok bino, nongo en aye gin ma myero dano gupwonnye kwede tutwalle ki lok social media kombeddi WhatsApp nongo dong lok tye mere ma oketo pingo nyo ka lok arac bene nongo lok okato oko dong marac adada ma nongo obalo cwiny dano ento nongo lokke pe adane peke en aye dong kit lok ma kwir kit wee ni pe inena ki te i wii eh dano bene ca okene kwogi lokke eh so enoni en aye kit Acholi loko kwede eno en aye lok gin ma mukwongo lok ma aryo en aye waco ni pe bene pe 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 inye odoo mugoyo nyeki eh eni mere kita in ingeyo i Acholi bedo nyek a mere en i kodi bedo nyek ni. Ka tin kigoyo nyiki nongo cwinyi yom inyero adada gwok nongo inyero nongo cwinyi yom ento migi dong ka obino bibedo marac kato pa nyiki-ni. Enoni en aye ka ma lok-ki eni bene ocako iye en aye ni peko nyo gin mo gwok bal mo nyo peko mo otimme i kom lawoti moni lawoti-ni gwoko ticce oballe oko nyo gin mo ne otimme pe inye pien in pe ingeyo megi bibino marac makato enoni nyo latin pa lawoti nongo obalo wee anena man ber latinne ko obed otim kong gin marac kume jwi ko otimo ni ni enoni lakwe lok ma nongo dano loko en aye ni pe inye odoo mugoyo nyiki pien megi ka obino dong odoo ni bito i komi. En aye lok Acholi ma nongo tye kit Acholi loko kwede ni wagwok dogwa, wagwok ngolo kop i kom luwotwa ma peya waniang tyen lokke tutwal pien in pe ingeyo gin ma diki kit mego en jwi waco ni piny ma ru ru pat pat so ka gin moni otimme ko igwokke. Meno aye kit lok a an awaco, aweko mere kong kany, ka dok gwok mukene tye ci abimedone. Apwoyo. Ka ngat mo bene dok tye ki lokke mo ma en mito romo medone, omed bene, pien wan weng watye i gang kwan. Apwoyo. Ber twatwal, ber twatwal. Ah, kit winyo Lewis owaco kwede wek ka ce ineno tye ma imito medo i kome, en owaco ni pong wiye ko. But ka ce pud Kit ma gin aneno Bernard obino onyuto wiye lwet ci pud dok opoto rwenyo tye ka loko kompiuta me tic kwede kobedoni. Ah, atye ka neno nying ka eni kobedi ngat mo obino ma lubo ko Lady Grace en obedo Caesar, ah, ominwa Caesar Public eno. But ma pud Caesar pe obino, laminwa Robin aneno ni ol te wot ki yube me kaka ah, Dr. Alfred Banya pien kom en calo bedo tye kit ma iwinyo coyo kwede wek nongo gin wek ikwany me kakare ipur katala ma mege ni wek nongo pe odong nono ka kon waneno ci wabidugo weko in ibino ma ne yubbe olotok. Ominwa Caesar bin bin ka imedde wa bin imedde wa Onyo iwacciwa ma megi, pien aneno nyingi tye i kor Lady Grace ka eni. Lubo, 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 lubo ka anyira kono pe yot ba nongo guketo twon gamo ma in gutito megi okwicikwici. But angeyo ni in iromo handling maber. Ajoli. Yeah, but apwoyo mada. Mega mere cecek gukura gukura kiyo na i i cabit ma kiny. Bino gamgi kany. Mm. Yeah. Eh, mega tye mega tye kuman ni Pe, pe iteo beno ka ma latin oto iye. Pe iteo beno ka ma latin oto iye ni pe imed peko i kom peko. Ka, ka, ka jem, ka peko mo otimme ka mo, pe dok icito kunu dok ka medo peko i kom peko. Man eni mere eh, acwel, pol acwele pe timo kit jami egi. Ka peko tye ka moni, dano cito iye ka jolone. Ento pe dok icito kunu ni icito ka gine, ka, ka medo dok cwercwiny nyo medo gin moni ni Meno mere calo lok ma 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 tye atir ma niange bene yot. Pe itye bene ka ma latin oto iye. Ni tyen lokke ni bedo bedo calo anywar ka in itimo gin moni ma pe pore ki ka moni kit ma myero gitim kwede jami ka moni ni mogo bedo calo anya mogo bedo calo en lube ki lok me caro bene. Ento nongo caro tye nyo wic wic mo obale nyo nongo ngat nongo in lanywar anywara ci actually wacci pe tye obedo ka ma latin oto iye man eni goyo cal i wii ngo ma pe myero itimo kulu gin ma weko actually keto jami mapek kuman ni wek in ingeyo ni jami mogo tye ma myero pe itim ka moni. En aye en aye carolok enoni en eno. Ki dong me aryone ni pe po obot oboti ki oyalem pe po tyeni pe pe po wa wa tyeni ki oyalem. Oyalem dano madit mapek ma romo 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 reto kadi dano dano 50. En giwacci pe ipo tyeni ki oyalem. Tyen lokke ni ka in gi warning in ni gino moni pe itim, pe itim ada. Pien pe ipore ki ngat moni ma kore tek ni in bene itwero timone. Ka pe ci yogo kori oko. Nyo ka giwacci oh ngat eni timo gin moni kuman ba in dong iwacci an bene atwero. Wun tamo lakit jo moni ma gitingo lakit jo moni ma gitingo tergi i lori gibolo piny. gunia bolo piny, gunia bolo piny, nongo kore ongwelo mere matek ateka-ni. En aye lakit dano-ni giwaco ni oyalem. Ento ka in bene iwaco ni, aa an tin dong kong atemo timo gin-ni, bedo calo yot pien giringo oyoyot gibolo, ringo oyoyot gibolo. Ka icito itemo kumeno, ci ka pe ci dong igak en gi gunia acel i ngom kenyo. So en aye eno giwaco pe ipore gi oya lem, pe ipor tyeni gi gi ngat moni ma tye timo gin moni ni. Eh, kadi ka ngat mo la la ring gi lok bene, la ringo gi lok, oringo gi lok kany, oringo gi lok kany, pe ipor tyeni kede ipor i peko nono. Nongo en ngat moni en ni ngeyo kit dirone. Ento ka in ikato ata, iporo mere i peko nono ma nongo lok gin ka iwacci gin-ni otimme ada, nongo dong kite myero idok iye peke. So pe ipore ki dano ma timo jami ma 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 nongo opore kwede. In itim ma nongo opore kwedi. Ya an apwoyo twatwal mega timo gik macek kuman. Ber tutwal, ber tutwal. Atye neno uh, comments acel ma obino ka en bot Acen Harriet. Tye ka wene gen pe gitye winyowa, pe angeyo uh, ka ce pien atemo yabone bote ka atye ka winyone maber, pe angeyo gin ma nongo en pe tye ka winyowa. En tye neno ki i YouTube. Uh, Harriet, inen kong ka ce gwok peko tye ki tung boti kenyo, but ki tung botwu ka ineno ga weng tye ka wot kore ki kore maber mada, dwan tye ka kati. But ka ce inen pud pe tye winyowa ka itemo refreshing your device pe tye winyowa, uh, co comment dok idwok cen ci waneno ka ce gwok waromo konyo in wek imed wek iwinywa. Uh, ominwa Bernard wajoli tutwal aneno pud itye ka neno wall but again i o kon bene ci ibiwacowa kit agulu tye waco kwede. But wacit anyim wunu, wacit anyim. Uh, laminwa Robina, onongo dong awacci ka gin in ikwany mic pa um, Dr. Alfred Banya. Ka pud pe iyubbe ci mi tal bot laminwa Christine wek obino otong ma mege eko wek no mege dong dong no calo kilwongo ni ngo katala ma dong i dye poto ni kilwongo ni ngo ni Wiya Mono obedo in calo mono banya ne tye i wii in dong iket katala i wii. So, laminwa Ah, Robin, bin bin eh. bin bin. In dong en ni amiyo ah, lokke i wii in iyeny ngo ma dong i dye poto ma nongo pe kipuro eno-ni. Ci Ayeny dong wek next time wan dong wakelo lokke ka maleng. An apwoyo tutwal, apwoyo panelist ducu ma tye kany neno wu mit tutwal. Apwoyo lacwec bene me gwoko wan o ducu nio i nino matin. Apwoyo taro pa luo me kelo ah, yub ceng adek ki ceng adek me neno ni wiwa pe owil i te leb ma megwa, tekwaro ma megwa, pwonye ma megwa. Kany eni kit ma nen iwinyo Lady Grace oloko, wan atye i gang kwan, lupwonye bene tye i kinwa, headmaster, headmistress bene tye. Ci dong uh, wan atye i carolok ma uh, bukke tye botwa kany, gang bene tye ma kicato ma pol kare wun jo mukene wuromo neno uh, buk ni eni en aye watye ka nenone ki iye ma wonwa um, Timoni Langoya ma en aye ocoyo so in memory of um, ladit en oneno ni tekwaro cwalo myero pe oto myero kinen ni kicoro wek lutino bene ma gibibino anyim gunge jami mukene ci en ladit ma ocoyo uh, buk ni eni-ni uh, oneno calle tye eh, man Mzee Timoni Langoya ma en aye ocoyo buk ni eni-ni. So an apwoyo. Dong madok i kom um, pok ma, ma tin kit ma lok tye kwede, mega kany tye ma kiwaco ni pii pa wat kionyo i te kika. Gin oweko kiwaco kuman ni wat pe ibyeko larem mo ni obed wat me remo mua i komi. Pien daa romo timme i kin uh, omego ki lumego lutini ki lunyodogi ento inongo ni lokke kiketo i ot ka kitweyo kinyamo maber kitweyo maber wek cwiny dano obed mayom macalo dano acel pe giringo kwede woko ni aa iwinyo gin mutimme gang ngadigi kuca nyo in latin moni gin moni otimme gang aa iringo wa gang neighbor nyo iringo kono wa bot police nyo iringo kono wa kwene eni pe tye i kit me acholi. Nikwanyo ka gin enoni lokke nongo tye bworo kwoni. Ento ka lok mo odok i ot calo lok me daa nyo gino mo marac mutimme, kibedo kwede piny i ot, kiloko kenyo, kitweyo bene lokke gik i ot kenyo. Pe kibelle kwede woko kit ma leb munu waco ni don't wash your dirty linens in public. Ineno, itero jamine i ot laling aling kit ma nongo cik me Acholi waco kwede kit omyero gitwe ki lok. Eni bene rom aroma ki bot mon ki co. Kare mukene daa bedo tye ci wun aryo myero wunen wutyeko lokke. Pe dok ia iringo kono bot mamani ni aa laco-ni kono otimo gin moni nyo iringo bot babani laco-ni kono otimo gin moni. In itwe lokke wun aryo. Ka bene mo oo ma dong umu kwor dong ogudo ee dong ikat kwede woko pien ityeo ki jami mukene en owoko ma nongo ikato kwede i ot. Eni bene rom aroma calo kare eni ma kobedi dano tye ni tele ma dano tye kwede gang kuca wan macalo leb lutela ma megwa ot cik ma dano tye iye kiwacci in ibed lagwok pa omeru. Myero inen ni igwoko omeru, igwoko lameru, gwok dano ma i komi, pe dok in ibedo lamone. Ineno, peko okobe mapol adada dano tye iye paco pien dano i dano onyobe mapol adada. Ci omyero wanenu ni wabedo ma nongo kun ka bal nongo otimme, kiter mot mot Pien enoni wan kaka, wan leb, wan aye wangeyo ngo ma myero gityek ki lok moni ma nongo tye i ot ma lubo kaka ma megwa. Pe dok waringo wacito kwede i kaki mukene ni botwa tye kuman, omoro dong ngo ma myero kitim. Kare mukene bikato ki mung ma nongo myero dano mukene bene pe onge, ci nongo ikelo peko i kom dano. Ci pi enoni pire tek tutwal ni gin moni kadi otime marac adada pi pa wat ionyo i te kika. Jalo, wek cwiny obed mupye. Bed ki cwiny me timo kica. Pien ka itimo kica i bal, in ibibedo agonya. Ibedo bene ma wii nongo tye twolo, cwinyi bene pye, yoto kom bene bino i komi. Ci enoni en ma kimina me acel. Ki me aryo, waco ni pii nam oneko lakwang. Man enini jami ma wan wangeyo ni ka in ngat ma ingeyo kwang adada ce kot ocwe ma wi pem opong woko iromo waco ni an abiwoto ki wi pii kany ka gin ma tye abikwang akwanga pii moli ito pe dok iket tek cwiny tutwal i kom jami ma in ingeyo ni in iromo timone tutwal kare mukene ngai ci ka ongayi nongo dong odoko peko. Ineno? Eni bene rom aroma ki diro me timo jami. Kare mukene in lacwe agulu nyo in lacwe odero nyo kit gino mo keken. Ineno? Ci ibed ka awaka ni Lubanga omini ngec me timo jami moni eno. Ci kit ma in inongo itye kwede-ni, pe dong in iket ni an dong angeyo timo jami mukene weng. Ka calo wa gang ka cene-ni in dong iwacci an angeyo timo jami weng. Kikel mutoka boti ni en in dong ingwec ki mutoka, ci nongo bene pe ibiromo ngwec kwede. Rom aroma wa botwa kany eni-ni, in iromo an dong angeyo timo jami weng, okel tic moni kompiuta tye kwena atimo gini, aa acito ka akubo leb ka cene acito itimo kicwali dong gang ke reg kong bel eni kong nongo bene pe iromo wa regone nyo ka in laco gimiyo kwer i cingi kong tin icito ci pur kori moni manok ka pe igwoko en tongo ngom me tongo ci otongo tyeni o bene. Ci eni-ni waco botwa ni diro me tiyo jami ducu tum woko. Ineno, jami ma in ingeyo timone tum woko, pe iromo ngeyo mukene bene weng. Ineno, ci karene ki kare me timo jami eni ma nongo in imiyo me ngeyo timo gin moni-ni tye, ento pe ingeyo weng. Wi lobo ma wan wabedo-ni wabimedo ki dok bal Lacwec, nongo pe ingeyo timo jami mukene weng. Ento ma bene ngene ni, med i wiye wek owot maber, otum meno maber. Ento pe ibedi ngat ma koni nongo cito ci to ata i dog jami ma nongo en tamo ni doko ingeyo timone tutwal kun nongo romo kelo peko i kome. Ci atamo ni gin ma an aromo lokone en aye gin aryo eni, mukene gire doggola pud twolo ka koni bene wic dok opo ci bene pud wakati kwede. Ci pi man an apwoyo tutwal. Adwoko tal bot ominwa Jimmy. Apwoyo tutwal Jimmy. Thank you. Ber ber tutwal ber tutwal ominwa Robina. Ingeyo itito maber mada kadi bed nongo pe iyubbe en en nongo ber dog katala pa ngat mapat but ibino iketo dog katala en ni pud pe anongo nying moni tutwal ma gilwongo kwede dog katala mudong i dye poto ma nongo odong Pud pud pe yaka nongo in ma tye woko ki kec romo konye ki nying ene konya wek ami nying ene pud odiya pudi. No iwaco lok moni kene ni pii pa wat ki onyo ki dwoko ite kika ingeyo leb acol eni leb acol mamit mada but ka wiya po muzee mo yang tye i village botwa kuca en maro dwalo te lok ma iwaco pii pa wat ki dwoko ite kika en dok waco ni pii pa wat ki onyo ki dwoko ite wat But te lok in ne keken in neno kit me translate ki boti kenyo gima dog ot omego neno ko temo me tyeko ne wun moni ma tye kacel eni pe dok in ikato kede pien ka in ikato kede ne inyayo lawalo nyako ci lok moni ma titidi en no lok ot omego no okato woko so wapwoyo matek laminwa Robina me tito lok man ingeyo pwony ma a ki ca lok pwony mabeco mada eni omiyo example acel aryo in mukene nen moni ma ma tye related ki ngo ma tye ni en calo lok gonyo te lok mapol kite eni pol kare. Um, aneno screen pa ominwa Bernard tye pe tye nyuto wang en but again tye ka winyowa but ma pud gin uh, mego madit mito medo ne mama bin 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 medo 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 pii pa wat ki onyo te keka pa Robia ni eni ca lok ma pire tek ba iyo pien yang tye laco mo gin omine gin aryo Ci omine-ni tye ki lareme, lareme ma pire tek adada loyo wadine weng, jami weng en lareme-ni, gin aryo. Pe mito omine, pe kadi omine ngo, pe o gang omine bene, pe timo gin mo, ci i nino mo kigene, omine oneko, oneko kono lee, oneko ringo lee, ci okwoko remo, wun wungeyo remo ka okwok ngwece, okwoko remo, remo okwok nino adek, ci opuyo ki kome weng, ocito dong obuto i kicika dong i tyelo kunu, olwango ni oo, obuto kunu oling kunu, ci dano ni ngo ma ngwe, ngo ma ngwe, dano weng bino, nga ma ngwe kany, ngo ma ngwe. Ci gibino ginongo en aye dong obuto ni en eto ngwec pien ngwec remo-ni bene dong nyuto ni dano muto aye tye i ot kenyo. Ci lareme-ni gicito gilwongo ni a ngadi ba kwone orwenyo okwoko bene ot kono oto kwene wa naka dong pe nen. Ci lareme-ni obino ma peya odonyo ot atweko atweko ci lwong ngadi omine ci lwongo omine ci giringo kilwongo omine Omino obino ki ngwec pat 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 kare kare kicika kuca opoto en en gin okwok-ki ba i kom wine mukwok-ki ni oto-ni. Ci omine owaco o cuk Acholi waco ni pii pa wat ki onyo i te kika en dong e. Otimo wek inen nga ma paro pi en ma nyuto ni wat pire tek-ku wat ki wadi pe odaa, pe oketo tengteng, eni remo, wun adi, wun acel. En ma kilwongo ni larem kwokke remo-ni, en tyen lok enoni. Pien larem okwero cito ka konyo kwok pa ngat ca-ni, ento latin amine obino opoto onywane ki remo enoni, ci omine ongeyo atir ni kara wat pire tek. Meno car lok ma pire tek adada i Acholi. Ka agiko ka kenyo. Ber tutwal, ber tutwal. Uh, ominwa Cesar, ka iromo konyo ominwa Bernard me forwarding uh, me mere ka mege, car lok mere ka mege, ci wek bene en onen ma mege. But kin ma ominwa Bernard yubbe ni, abikalo manok. Anyway, ngat acel mono okonyowa kany, ominwa Paul Ber DSO, waci en Bernard kilwongo ni tye. Cula. Cula Bernard tye, Bernard tye, aneno Bernard tye, Oh, keken in waci itye. Anyway, yeah, Bernard, wek akel ga so poto madong gatalo madong i poto kilwongo ni cula, nongo odong dok cula. Pwo, En pwo nying eno, pol ber eno. pol ber apwoyo matek, pien nying eno omoko pe bene lar na ayenyo wiya anyamo wiya pe dong anongo. But apwoyo matek, apwoyo matek. Bernard, uh, Bernard ajoli matek omera, bin kong aneno cingi tye malo. Apwoyo tutwal, wun wutye nining? Watye matek. Ber tutwal. An dong ao late manonok ento pe balo. Lok tye, ingeyo. No, en pol pol ber dok obalo gin na myero abed gwar adada pien gin na onongo dong ongeyo wu liweng na myero an aye abin awacone. Ci dong ki gum marac. Aneno bene iilo cingi ya ci awe wakong Jimmy ko ocace i wi kom me kun nongo wiye tye tic. Eyo, an abiro amyero abin mere ci dong ago anyono liweng dong. Eyo, no adoko teka kikome. Now, aneno lok tye bota. Me acel, wacci pii pe mol dok tere. Jo mukene bene but piny mapat bene giwaco ni pii pe mol dok cen ki ngeye. Man ka onongo ni watit ko i kit pa pii, Ada in ka ineno pii ma mol, wanaka yang wan jo mukene mudongo ma ngeyo ka ma page mol dok iye, onyama, abera, acwa, ki mukene mapapat eni, in ingeyo ni mol dok lakite moni. Pe tye nino mo acel ma in ineno ni dong Pii tye ma dok olokke dok tye ka dok ki long. Mono eni ka pe dong gwok tango ci dok gwok nongo in aye wangi tye ka wire dok ki long. Mono eno ni kita nongo myero obed kwede. Ci wan wangeyo ni eni kitye ka tic kwede calo carolok ma bene tye carolok i Acholi. Amito ami labolle, wek atit kong ka ami labolle. Pii pe mol dok cen ki ngeye. Pien lokke ni, in ka ce inen gin moni dong tye ma in gwoko nyo itye ka timone maber, Pwonnye tye ni bene pe de onongo myero idok angec. Ma nyuto i kine kenyo bene pwony tye ma tye iye ni in omyero de iti matek wek pe de idok angec. Wek pe dok ibal cik me mol pa pii-o, omyero iti matek, omyero In jami moni ma dong in iti iye ma dong tye okato, waketo kong kit ka onongo ibedo i lok mo ma lok eno-ni onongo dong tye mutumo, pe dok idokke iye, kelo jami mukene maraco. Pe dong icak ka dok i kor jami maraco. Amyero ami labolle i kom jo mogo ma nongo gwoko nyo keny ocito ci keto. Angeyo mere Acholi wacce ni te okono pe kiputo. Ento pii bene pe mol dok cen inge ba. Atami omyero kiti ki pii ma pe mol dok cen inge ni aye me kaka te okono. Ci pwony ka kenyo tye ni ca mukene dok angec angec eni weko dong nongo jami maraco dong gudi ci pwony tye iye kenyo madit adada i lok me pii pe mol dok cen ki ngeye. Ma ka in ineno i kit ma nongo kicoyo kwede i buk ma ladit Timoni Langoya ocoyo kwede, ocoyo ma kun waco ni, Jami ducu woto anyim anyim pe gidok cen. Neno, jami weng eni dong woto cito anyim anyim. Kadi wa mwakani, mwakana dong pe obidugu. Dong wan watye ka cito anyim, wan weng opii. Man en kwo ma nongo wan watye iye li eni-ni. Ci pwony tye madwong i kom lok eni ma koni ka nongo wayako ayaka obiromo pien ci ka kit abolo kede labol i lok ma wa i te okono pe gibuto ni guti ki pii mol dok cen inge dok giloyo pien koni dong cito inongo dong kiwaco ni ngo dul yen ma kibolo koni nongo ga mukene dong tye eyo man ene lok tye. Ka dong koni wacito i mukene ma tye macalo an eni nino ma tye ni myero akemme kwede o malyet kodi ma megwa wan lamogi eni ni nongo watye i lok me Ka kit ma kicoyo kwede ka eni kicoyo ni lyec dong oporo obot tyen won wek kong lyec dong oporo bot tyen wonne kakare ko Kakare. Eyo. Nyo bong niang ma piny loyo ma malo. Aha. I yung icel jo mukene waco ni ngo? Obong dyang aha ma piny luko ma malo ko luko ma malo pol kare dano tiyo ki gin eni me yet carolokke eni ni man ka ce in ineno in idongo idoko dit-to Ento kit me dironi calo in ladit-ti enoni pe nen twatwal i wang dano. Ma lutini bene cacal ki gin ma in itimo onyo dong girac loyo in-no. Ci ca mukene kitiyo kwede i komi ma nongo kun nongo kitye ka yako caroni ka maleng. Pol kare leb enoni ka onongo dong i i area ma nongo dani weng gingeyo ni goro tye ka moni tutwalle i obong dyang ma malo ka ce ineno dong goro tye ki malo ma nyuto en en ma dong tye ka lukone aluka ni ka dong owinyo nongo winyo nongo dong yet malit tutwal i kom en. So, enoni ka dong wabipwonye bene kwede, in macalo ladit nongo myero ibed bene calo idit, inyut tekki wek lutinoni pe ocam kodi leb eni pien man eni leb madit ba. Mono ka gitiyo kwede me yet, ento bene Pud pi, kun anongo bene giromo tic kwede pi gin maber-ni, pud peya awinyo ma naka yang ba ma gitiyo kwede maber. Wele gitiyo kwede me yet keken. Eyo, ci mono en aye pol kare kit aneno kitiyo kwede. Ci dong bene orema mere dong gin aryo keken-ni pe angeyo ka mukene dok tye kong dong imedo ameda bonus. Eyo. Ka pud mo tye onong ayaro gubedo. Ber ber wek kong dong Caesar mito moro dano me agiki pien aneno tye ka mito ngwec oko wek kong omor dano ci dong ka gin waneno mukene pien ingeyo mukene wabidok cen ka eni me kwedone pien ingeyo in lakwed bene ci waneno kon kit me kwedo kine mukene. Mukene tye tye abat bene tye. Caesar, aneno icoyo ki man wai in calo imito como bwomio. Eh, apwoyo mada wan dok oneni i ceng adek ma bino ni. Amito mere mon ma dok odonyo i cwinya dok matek tutwal ni ni pe inena ki te wii. Pe inena ki te wii ni pire tek mada. Atamo Bernard, amito Bernard ko olok iye bene ka kadi ka dong an ape. Pe inena ki te wii. Ka bot ka bot mono giwaco Ka bot muno giwaco pe inen buk moni ki ngeye keken. Calo wan nen wan nen mo tye kwano tekwaro ni mitte tye wa iye. Pe pe ineno ngeye ni keken. Pe ineno ki te wi ingeyo dano ma cito i cuk dano ma cito i cuk dong me ah ba ba itye in dong tye cito pe ineno calo itye cito i cuk Pe ineno acel tye arune ba. Nena omor ci bi niang bene ngo kit ngo maber ngo. Eno ni aye tin dok o gini o omoko wiya dok ma pire tek mada. Amito Bernard ko omed gin mo iye manok. An apwoyo wun. Okay. Apwoyo tutwal Tina. Apwoyo. Thank you. Bernard, duke wa i di bar, duke wa i di bar, gibolo i wii ni Apwoyo. Ineno, yec ka odiyi maber, ca okene nongo wayweyo bene pe tye maber tutwal ki yung boti. Keri ka itingo kong bene peka ata, ento bed dok tye ka diyo wii bene iye. Aya, ca mukene nongo yweyoni pe tye kakare i kit ma omyero obed kwede. Aya, cucut kenyo bene nongo ca mukene in dong inongo calo iwacci itye ka cito ka poto apota. I ca eni nongo wii onywene o pe tye ka neno bene pe wii pe tye ka tic maber tutwal. Ci wek in inen gin mo ma in iketo iye cwinyi ki can ma dong odiyi i ca eno-ni, pe romo bedo yot me niang gin ma tye ka timme dong outside pekoni-ni. Omiyo ka giwaco ni pe inena ki ter wii, ka icib ter piny weki complain obed peke ni pe ineno an onyo pe iniang maber gin ma an awacci onyo kit ma an atye kwede wek ineno maber. So eno ni is just a leb actually okay leb mono wer dong en kwanne be ya. Ingeyo kiwacci ni pe inena ki ter wii Gonye ni, Ka ce onongo gwok, bene romo gonye ni, ka ce onongo gwok cac mo tye. Dano bene tiyo kwede ki leb me cac bene. Eyo, ka cac mo tye ma gwoko nyo pe keto cwinyi i koma ci de itamo mere ni dong i assuming onyo gwok de ibiko miti abika. Pien onongo itero itingo te i wii, te yec odiyi, ci dong itamo mere ni dong pe iket cwinyi i koma, ci nongo myero ke iye tero piny ka wek in inena iniang maber onyo dong iniang iwiny lokka. Ci polle lwara bino mere lakite moni kenyo wek nongo ngati enoni pe obed ki distraction mo keken ka mito niang in onyo me neno in onyo me niang gin ma nongo in ibedo onyo jami ma tye boti ma nyo in itye ka waco bot en. Omyero kong wiye obed clear. Complain obed pe ka mo keken. It's about mere bedo ma nongo wii tye ka kare ma nongo itye ka neno be dok itye ka tam atir. Labongo keto cac mo, labongo keto gin mo keken. Myero twal. Bedo twal mera. En igonyo maber. En imedo imedo iye maber mada. En anyway. Aneno laminwa Christine pud do en ni kene pud odoko pe yako waco gin mo. Laminwa Christine ingeyo car lok egi ni tye wa wa watwero maber ma oromo dano weng. Laminwa Robin wa adek mo tye piny kenyo ba atye temo ngiyone pe nene but kun en bibino kwana ci waneno ka kwene anga ma romo konyowa kwene but wa pud peya wa o kenyo. Christine o i komi bin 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 nyi eno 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 aya. Eh, apwoyo tutwal apwoyo tutwal tye to me ki nyer kany ma pud peya acito mabor wek kong dok alok en lok Bernard gini Caesar plan na Caesar do be an aye ni plan ni plan atir lokke ni kong pe pe inena ki te i wii ni kit omego Bernard otito keti dong ber pul ento be dok me medone ka ni aniang awinyo ceng moni kono langi mo ma gitye i lok ni loni ka itye mito nena Jo obedo piny-nyi, en aye gineni maber, pe dok aromo tyeke ki leb nao. Ento ngat oyeyo ter ma tye ka wot kun nongo okato ki i nyimi pe oneni. Ento in ma ibedo piny ipe ki ter i wii-ni, in aye itye ka neno ngatti enoni maber. Te lokke ni en mito bedo rom aroma pien ngat oyeyo ter kare kit ma Bernard owaco-ni. Dong tye dong peko madwong dong ongolo ko peko madwong dong tye i wiye wiye dong tye ka ni kome o ka mo wek ebed piny eywe ci wange dong kadi ka oneni ni pe neni maber tutwal eh ma dok anongo ni aniang te meaning maber loyo tyen eh ento ma peya acito mabor wek ka apwo dano weng apwoyo wun weng panelist apwoyo dano weng ma gitye ka nene Dano weng ma gitye i tara pa luo kobedi ni an bene abedo kany gire tara pa luo tye ka yubo kwona at least ma abedo kobedi ci cok cawa acel ki nucu kulu atye ka winyo leb acholi makur atye ka winyo lok maber. Ci olo konyo kwona. Ngati mo keken ma tye woko kuca ka iromo pokone ki luremi, wac ki luremi. Olo ka cwer cwiny mo tye nyo kadi bed ngat a kome lit tye i wi kitanda i ot yat, kong neno gin mo neno olokke wang o. Ci nongo bedo maber. Wan bene i ceng abicel en mukato wamoko wang o mo mere atura atura kun ki kany wabedo maber wanamo paka piny oduyo i cwinywa. So bedo i wang o ber. Na ma peya acito mabor wek pe mabor amito kong cito Robina lamego Robina ingeyo wer moni ma me par par matidi par madit and then ka Kel awero sample ingo kong. Eh, wek a sample ingo kong. Eh, palala par matidi par madit pien tin watye i par we e ca lok me par par matidi par madit palala opal pipa polo lapiro cupa Tepo poto. Jok jako jara jepa jele jele jara kon ja. Ope wer ma gin no konyo ko juma piny. Pala opal pipa polo lapiro cupa tepo poto. Yeah. Meno par keken ke iwinyo we par par. Eh. Oh, Ka that dong is pat me lura mo eni kono. Pien raa bene tye iye. Ke iwac kon. No, en in aye lura mo. An agiko, an agiko ka moni en ka um, pe oi ra pa la pal pi pa polo la piro su pa Tepo poto. De ityeko pa pala dong in de icito doko raa do. Ah, um, an dok pe angeyo pa raa pe angeyo dok daa aye adoc telo Ci telo be dek. no luraa mo eni ning raa ngo time no. Aneko raa aye. Aneko raa, acito aneko raa. Ai, apoyo. Apoyo. Now, Thank you. Mm. pe me galo cawa, pe me akalakala galo cawa wek kong dong acit ni ma lok tye kuman. An bene mega bene tye aryo. Eh, ma naka yang peya awinyo ka mo keken. Abedo ka nene, atimo anena gin man peya awinyo ga ka mo keken. Ah, wek atugi waco ni ka maleng pe me galle eh, ni rii woko, rii woko omiyo nyok, omiyo, eh, Miyo. omiyo, omiyo, Miyo. miyo, leba culi miyo, eh. Now, Ni rii Miyo woko mo. miyo nyok miyo. eh, Mo rii ya. Rii woko Miyo ni miyo mo. nyok miyo. Ma nyuto miyo nok ni en nyok onongo cam ma mitgi woko. en Kome en ki mo. ento Miyo ni miyo mo. ni eh, eh, Mo. miyo ni ki namba me waco ki ki tung ah, maybe kumalo nyo aculi ma kumalo nyo aculi me kupiny dano gire giwaco mapat pat miyo eni pe eni kicoyo kany ni miyo ento ki tung aculi ma tung kupiny nyo tung koc nyo ki kuca nongo wawaco ni oweko kom nyok moo ento pe miyo. Miyo nen calo leb aculi macon adada nyo leb ma yang ento leb dong tye ka wot yabbe o dong tye ka bedo lakite moni dong kenyo weko dong wan jo okene kit awaco kwede nongo pud peya awinyo ma naka yang ento gin te lokke rii woko omiyo nyok miyo eni miyo ni eni en aye obedo calo moya ci na an amito dong miniwu lapor ma peya amiyo lapor wek ka atit agony tere nyok eni romo bedo nyok ki i leb acoli nongo obedo calo dyel maybe nyok dyel nyok dyang nyok romo Nyok romo nyok pe. pe Nyok dyang pe, nyok dyel tye. Gwong. Dyang Nde dyang we. pe. Nyok dyang pe, twon dyang. Twon. Eh. Ma laco ni kilwongo twon twon dyang. Eyo. Yeah. Then now, Latin kwan ma kiri. Latin kwan. Bangi ma kaina. Nong bene, no dudu rom nyok dyang bene. Be. Lanyok kono. Wek Lanyok bed neno kono. gam. Wek bed neno gam dong. Ke wek ni bed na dok wil kam in ento wek atyeko kom dong dong. Ko in ipenyo lapeny ko in we lanyok kono. Lanyok ito. Eh. Ento we wek bed neno gami. Bene lanyok en gin ango? Pe gamme kombeddi. Lanyok a? Eh. Ka kit ma angeyo kwede, lanyok onongo lanyok onongo pe dok pe onongo dyel bene bene pe lee. Lanyok obedo ngat ma kite obedo kit nyok nyok lakite mo kenyo. Ci en ni Eh? Eh, lanyok obedo ngat ma kite obedo calo kit nyok. Nyok. en Now, romo bedo i kom co keken ko pe mon. ah, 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 dong no, no dong myero ma mon kilwongo ni labwong dong. labong, labong. Labwong, bwong. Oh, Pien labong. iwinjo ni bwong dyel, bwong gweno. Yeah. Ci dong nongo myero obed labwong kit ma wan nyok, lanyok. Okay. Aya. Yeah. Ci now, okay. An dok ajolo wa ki kenyo ka dok adok angec kit ma kiwaco ni ke gicako calo gin ma pii tye amol ci kong dok ibalo. An dok abimedde ameda ki kenyo. Mm. Now, ci no, ah, kit ma atye ka wacone kwede ni en nyoki nyoki ki calo ki lok leb ah, carolok me titone nongo obedo ca dyel dong koni ka awaco dyel nyo gin dok koni dok ber but wek kong dong atyek dyel mo ma bedo i dye kal ma bedo mere i dye kal pien dyel ki i dye kal kenyo nongo kitweyo ki uno onyo nongo kiketo i ka ma kigwoko iye dyel nyen dok orwenyo manok kenyo nyo i ot mo ma nongo kitimo ma dyel buto iye ento dyel ni enoni pe gicamo kit ma gimito, pe nongo myero kigonygi, kitergi ka cam nyo cam moni kenyo kitwegi i kom aloc ka mo kenyo ci gituko wire en kakacel. Ento tye kit dyegi moni kenyo i kine kine calo nyok-ki nongo tye dore mere i dyekal bene nen calo bene ka kitweyo bene cwalo tolo nongo tye ka wot gire dore i dyekal kenyo cito i te tipo ka ceng lyet cito buto i te tipo ka ceng nyo mito mato pii cito mato pii. En nyokke enoni aye nongo kome leng adada ma ka ineno kome, kome bedo calo like moo ka kitye ka waco ni nongo obedo carolok eni obedo lok me mar me neno kwede ka leb munu waco perception nyo kit ineno kwede lawoti man dong ka kidwoko i kom dano kit ineno kwede lawoti, lawoti ni ineno ki yomcwiny moni kenyo bene dok ineno ki lok me mar, mar mere iye pat pat madwong ento mar ni eno dok tye mar moni ma dok nongo cwinyi maro ngati moni ka laco nongo mar mo gwok nyo me miti ento pien ni ngati eni nongo yang ne gwok ingeyo ci ngati eni nongo ocito oko woko bedo calo abroad peke odugo aduga ento ma dong odugo ni ci dong odugo ma kome nongo nen moo inge kom maber adada calo kom ma tye moo ci dong ka ngati mo dong openyo nyo itye i lok ki cen pien kit acoli loko kwede pe gilwongo nying dano nyo ni aa dok ineno jal aneno ngadi aa ineno ngadi aa nyok ori woko odugo ma kome weng dong moo en ki leb acwele miyo miyo keken so miyone tye moo ki cwiny ma mar ma dok ineno ni ngati eni dok nen tidi yang acon tami otegio man dok idude ineno dok tidi dok nene mit nene dok bunya jami ma kome meno gire kit aniang kwede ngat mo i kinwu kany koni romo titone ka dok nyo kit atito kwede tere ni pe ocito mabor tutwal. Ento admiration of someone who has just returned back wek kong tin dong awac ki leb mo because leb acelle dong tye ka nyene tutwal. Eh, ki dong me aryone ma dong abiwaco en ni romo dengo wange i kom langol en. Eh, romo dengo wange i kom langol en ni eni nongo loko lok mo lok mere bene ma pire tek adada eni ki i leb acel-li ni ah, Romo eno pe ni romo i kome tye ka dengo wange i komi ento jami ma in itye ka timone ni in aye cengu mo jami ma itye ka timone ni ka itye ka timo jami maraco jami ni eno ni cengu mo bidugo ka boti ka ineko dano. Cene cengu mo bidugo gangu nyo gangi eh ci so en aye kiwaco ni romo dengo wange i kom ngo kom langolone na ka in icito iwano dano nyo itimo gin mo marac ci itamo ni ilingo ento jo mukene gigwinyo onyo gutamo ni ngat eni nen calo oneko dano nyo obedo i kin jo muneko neki ka peko dong ocako dong ocako timme dong boti tung gangwu iwinyo dano dong ka waco ni eni ba eni dong gubedo ni romo romo dengo wange wange i kom langolle nongo dong kitye ka waco ni ki leb acwele ento peya kiwaco ni in ba peya kituco nyingi ni itimo gin mo ento dong kitye ka cimo ni ngati ya otimo gin marac nyo kwarone ya otimo gin marac eh so en gubedo ni kit aneno kwede en aye kit awoco en aye pud dong agiko bene kumeno pud bene wan weng kany tye ka riyo ariyo ci dong atyeko dong eno apwoyo tutwal adwoko boti Jimmy apwoyo. Ber tutwal ber ber tutwal laminwa Robin wek mego mego cinge tye malo mama bin. Pa nyok dyang ni kong doki bene. Twang dyang twang dyang. Rii woko en ma en tye ka wacone ni rii woko omiyo nyok miyo ni Kany gin gucoyo ni, Ngat ma yamo okuto wiye ka tye i kinwu, nyo dano madit ka tye i dog gang moni, ngeyo jami mapol. Ma ka jami ma pire tye ma gwok wun en ma pud yamo pud tye lapiny piny-nyi pe wuromo nene, ladit ma tye i doggola kenyo kiringo bote ci gipenyo, kipenyo, kitito lok eni bote en pien en ngeyo jami mapol. Nyo calo an ma atye i kinwu-ni, Olo nino mogo bene akonyowu, pien wiya dong okuto yamo, ci rii woko ma an atye, arii woko dong mwakana dong dit i kinwu kany-nyi, oweko angeyo jami mapol, jami mucakke macon, jami ma kombeddi tye i dyere, jami ma tye ka cito anyim atye ka ngeyone, ci weko kwowu doko yot, wungeyo bene jami atittiwu wungeyo. Me aryone ma en waco ni romo moro wange i kom i kom layang romo mere ada ka i romo mere oto romo gire wange pe mine wange dongo ada be nongo cego ke kineko ngat ngat oneko ni pat ento dong giwaco ni wun dong wucito ka yang awobe dong wucito ka yang nongo romo dong omoro wange i kom luyangone ba kun lanek pat en aye tye dano mogo ma nongo tye ki pekone i kome, cwinye tye ka cwer adada. Cwinye cwer ma myero pe dok ocak cwer cwinye-ni i kom dano. Ci en dok cwer cwiny ma en tye kwede-ni, en, en ngat ma, ma cwinye cwer i kom ngat mukene ma pe otimo bal i kome. Dong cwinye tye ka cwer mere i kom ngat mapat ki ngat mutimo bal i kome. Ma enoni pe ber. En aye romo mor, in dong romo tye ka moro wange i kom layang dong. Kun myero omor wange i kom ngat ca ni lanek en muneko en ni. Ento ki cwer cwinye ni dong cato dong kecone ni ata dong. Ineno? Ma pe ber. Ka in tye ka cwinyi tye ka cwer i bal ma ngat moni otimo bal i komi, pe icak bot dano weng. Kur en ngat enoni, ci ceng mukene en moro wange en eni cato cwinyi bot dano tye ki peko madwong twatwal. Eh, nyo ki bal madwong. Ci apwoye la, apwoye ba nyok dyang. Luramoi, ah, Chrissy, Chrissy. Opwoyo yubo cwinywa. No, amito medo manok i kom ma Christian owaco. Owaco ni, um, ngo? Um, where, where is you? Okay. Rii woko miyo nyok miyo. Ngat mono biwaco ni, ineno lok me COVID eni mubino ni, dano weng bedo gang. Inongo ni a wacito i pok jwen, wacito i pok jwen, nen tok co wa ki mon weng, inongo tok dano oryene wa gitweyo sausages iye. Ci dong en cito woko ma dano ca weng pok jwen ko ngo gini. Kom dano dong miyo miyo mo ma konye bene dong pe. Ci nene. Ci enoni anongo awacci wek mere abol labol ma ngat mono oloko. ma rwatte ki lokke eni. Ki dong me aryo, ma kicoyo kany en i te um, coc en acel owaco ni ngat ma yam okuto wiye con aye ngeyo jami ducu. Now, ka ineno i kit me leb munu waco ni um, dano mogo man kilwongo ni they are living library. Pien jami mapol ma gingeyo tye ma lubbe ki kwogi kit ma gurii kwede i lobo. Kare mukene wan lutino ngec ma ludito tye kwede wan pe wape kwede. Minwa tye kany mego Rose pol kare neno wan watye ka wadwoko lok bote a mami kong igam lok eni. Pien en ngeyo jami, wok ki i kwo, dok tye ki ngec mapol adada. Omiyo nongo wan kare ducu wawacci mami gony lok eni pien wan pe wangeyo jamine. Ci dong kite giwaco ni ngat ma yam okuto wiye con aye ngeyo jami ducu-ni, en aye gin eni ma an adok kwede bot mego eni oweko wadwoko woro i kome. Kadi Messiah Timone bene ocoyo kany ni, Old age is honorable. Miyo nongo kimiyo woro i komi kit ma nongo in inyuto bene ki woro bot dano weko dano dwoko woro eni i komi. Ci pire tek tutwal ni i mwaka ma dong wan watye iye-ni wabedo kun nongo wawore wek wanong woro bene ki bot dano ma nongo tye ka ma wan wabedo iye, community ma megwa nyo kadi woko ka icito kit ma nongo in imwole kwede iworo ki dano iloko ki dano weko dano bene keto deyo i komi. En aye gin ma nongo aromo mede manok. Apwoyo tutwal. Na, ma pud pe ber icito dong. Moni adek moni ma odong-ngi pe dong atye neno kany moni ma gimedo ameda ni ka iromo kwanone ci ipoko matitino i wi dano aryo moni in in ionyo ki acel nongo ka gin wek nongo Ah, an pe iye. Dong an abe kwano ci dong kwan kong ah, dong. ngat ma dong gine ah, Bernard in wa megi pud pud pe oromo in wak lok tye kany. Me acel waco ni puk con aye yat kot. Ki me aryo waco ni rucu rucu ocwalo ayom ki yibe. Ki me adek waco ni ruko war i kom okuto. So, uh, me acel puk con aye yat kot. Ki me aryo rucu rucu ocwalo ayom ki yibe. Ki dong me adek ruko war i kom okuto. So, Bernard, Okay. abolo ba. Pwoyo. Ay- Ayela pe apwoyo puk con aye yat kot-ti. Ah, yat kot bene ka i kom lok peke ka pe onongo gwok dok ngat mo ma nongo tye ki diro me talone atala iye ento onongo yat kot gire peke. Ah, yat kot eno gitye ka waco ni Ingeyo tye dwe mogo ma nongo kot cwer tutwal. Kot enoni ka ocwer, ca mukene ka onongo pe in ia cocon, ci ngukio. Ka onguki dong, ma nyuto yub moni ka ma onongo in ibicito iye nyo ka lim moni ka ma in itye ka cito iye-ni nyo peko nyo kono gin ango ma in itye ka cito iye-ni dong ka kot onguki nongo dong wotte wiye kur. Ci dong wek in kot pe opwodi nyo pe obal yubbi, a icito con. Ma nongo pwonnye tye ni, Angeyo ni koni ngat mo binena i buk kit atye kwede kenyo. Ento i kit ma adongo ma angeyo kwede, pwonnye tye ni pe ibed libilibi, pe ibed ma komi nyap. Me wot ka moni tye, ka gin atima tye, tim mo con. Ma ka in pe itimo con, ga ma ngole dwong. Ci ca mukene gengi dong pe ingo, pe itimo gin en ma onongo myero in itimi pien ibedo ka galle. Lanen pud caro lok acel ca wawacci ni pii pe mol dok cen ki ngeye. Ka pii tye ka mol mugwaro yugi mukene tye ka bino kwede kaka ca in pud itye ka gale kaka moni kenyo bino dong koni ikwange kwede weng ci dong ipo ni nongo pe bene itimo gin moni enoni. Ci pe omyero ibed ma komi wac, tim gin monio, omyero ibed dano ma nongo kong in komi bene ipo. Ka imito timo gin moni, itimo cucut. Pe itiko bedo mere calo gwoko nyo dako mo nyo ma nongo gwok en na pud gin nongo obedo rye tyene o ka boko lok. Nongo ngeyo ni bene koni myero en ingwed dekke itim ngo ni ento nongo pud tye anamo ki lawote. Ci koni cware dong gwok dug bene nong nongo dek gwoke ocek ki kur ni. Mono eni lok dong doko dit-to i yo ngeye pien ni in lanen pe itiyo ki yat kot ma nongo myero in icak tedo con ci dong koni ci nongo lok ki dong kin gang eni bene koni adong nongo i itgi ni ineno ki gojo nongo tye ka kenyo ci nongo dong bal tye gi eni ni kitiyo kwede me pwony in omyero ibed ma komi ibed ma kwiri Pe ibed ngat ma cunge, pe ibed ka galle. Ite buk ma mito ni nongo En ni dong mono awic ki wic amangi mango. En eno kikome, en eno kikome. En ni ka i buk dong ka i buk ot kany en pe kicoyo calo i buk kany ko en dong magi kimedo ameda kit winy kiwaco ni in ma itye woko kenyo ma itamo ni ci gwok nyuta par ki raa ka ce pe iwinyo gin ma wakwano kany ni nongo pe kicoyo i buk kany but nen ni imedo i comment section kenyo eni adek eni kimedo ki ameda so me aryo ni anga ma gine kede ma winyo kede me aryo ni ngo ni lamera? Rucu rucu ocwalo ayom ki yibe. En dong poto bar ba ngat mo keken. Ka pe, audience ka gitye kede. Bernard. Rucu rucu ocwalo ayom ki yibe. Man tin ni gonye ni ngo? Nga romo konyowa ki lok en ni? Onyo ka Bernard gin ka ni. ce ka ce gonyo ne tye angayo dano Mami kany kono. ma Pud awinyo rucu rucu eni, rucu rucu ni nen calo kiporo ki ah, ah, lalu gine rucu rucu weko kicwalo ayom ki yibe rom ki ni en rucu rucu bene oweko lalu pe kityeko timo kome kome okato kicwalo ma kome bedo pac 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 neno kom lalu pat ki kom lee mukene dano gukude kwac gubedo mot kiyubo komgi maber lalu kicwalo pien tye ka rune pe rune i jami mukene oyotoyot kong bene ket komi mot bed do in iniang ni gin ni koni bio i koma ci en ma giwaco ni ayom okato ki yibe kicwalo ki yibe pien ayom tye ka rune myero ikal yat icit kwene icit ni in dong icit ki yibine kede kunu ineno en aye rucu rucu oweko kom lalu pak pak gin ka yom tyen lokke en acel enoni nino ducu bedo bedo mot oweko kom kwac ber pien oketo kome mot ci gicweyo kwac ki kore ki jeb ki lagwagi en jebra komgi neno mit dok lee makwiri ento lalu ayomgi wa wanggi wa umgi ko nen pe gibedo mot gibedo kala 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 lalu en nongo ngwec piny iye ticce mere me cito ka buro dano ci wunen komgi Actually waco ca lok ma nongo guporo ada bene nino ni kom lalu ko nen iba yom iba yom romo ib nga bo wa ca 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 ib jo mukene kong dok be ber giwe wek kong itim mot ya obed mo wa be ber do ye gicwale kede pien keto kom ket komi mot ci inongo jami mabeco i lobo. Bedo tal, bedo tal. Bernard, cingi tye malo, cingi tye malo. Imito medo rucu rucu. Atye ka mito, atye ka mito medone i kom pa mego. Mego dong otito maber. En il kom pa ayom gi gin ke lalu dong. Eyo, mego otito maleng adada. Pwonye dong ba, pwonye tye ka man. In ka calo gwoko nyo in latin ma nongo kitye ka pwonyi, wek in iniang lok maber, nongo iketo cwinyi. Wek in iniang lok ma nongo ingeyo ma kwicikwici, nongo pe itye ka neno ka eni itye ka tuko ka eni itye ka timo gin ango ka eni omyero iket cwinyi i pwony wek iniang. Man ka i lok me pwony. Aya, jo mukene ma nongo i lok akuba ineno eni bene dok weko poto tutwalle kodi lok en ma dong ki nini fake news en atye ka ringo pinyi car lok eni poto iye. Pien ngat moni pe owinyo niang maber pi lok kom il kom moni ca calo pa ayom ki lalur ca-ni. Pe oniang gin atye ka mitone dong tutwal en omyero kede ter ripote ento ripote bene peya oniang ba en dong mito etero. Ineno? Ci omiyo dano tye ka tero lok nguna pien pe bene iketo cwinyi iniang lok ango kikome-ni. Onongo ocakke nining be ca okene be pe ipenyo tere. Ento dong iwiny dong en kodi moni aya iwinye an dong awinyo ni meni keken dong ni dano dong aye atika ma konye be pe. Kare ma kitero. Ci atamo ni pwonye tye ka kenyo in iket cwinyi ka kitye ka lok kidi onyo ka imito niang gin moni ket cwinyi onyo ka ibitimo gin moni wek okati maleng in itim mo ma cwinyi opye pe itim kala kala ka itimo kala kala ci pe obikati bene pe obinen maber. Cen nongo bedo na yom ki yibe dong nongo okato ki yibe weng dong en Eyo. Ber ata ber ata wapwoyo matek en angeyo ni in ma itye woko kenyo ka ce inen mege igonyo i te loko mapat but olto panelists gutemo kelone kore ki kore kit ma nongo ngec ma mege tye kwede angeyo ni meno ogonyo gin i kom atir kikome me adek iwaco ni Adwa ngo lamera acel. Ruko war i kom okuto. Ruko war i kom okuto. Ento man ene anga konyo wa en man ne ruko war i kom okuto ni. Ah, wek an kong ba atem kong. Ka doki. Tem. Gene. Eh, wek atem kong. Pien ingeyo be ka me i ot class, ka ma lapwony tye iye ka pe be igamo nyo itemo lok. Pe Kel cingi. Eh, in ci ipeny ci ka dong ipoto dong ci tugi tiri ci dong idok gang ma nongo en eh, kita kiwaco ni rucu rucu ipod idoko gang rucu rucu eh, kwan tung pe ikonyo wa gin mo kulu idok ki buk ki exercise book icoyo be iye be pe ingeyo wa gin icoyo en eno aya um, ruko war i kom okuto eh, kita manok ma angeyo ni ka calo ka mo ma ka dong itye ki peko mo, peko dong tye i komi, in pe itye neno pekoni me tye ma tye i komi-ni. In dok icito dok nyo itimo bal ka moni nyo ikwanyo peko ka moni, ikwanyo peko pa ngat mukene dok imedo i kom megi. Ento in onongo dong itiyo ki peko, te lokke ni in itye ka ruko war i kom okuto pien okuto nongo tye i war, war gire ka peke gin mo tye iye okuto nyo gweng ka tye iye pe romo wot nongo pe romo wot te lokke ni in dok icito ikwanyo peko mukene imedo i kom migi-ni ka nyo ibedo calo lutino mukene ma nongo kigonyogi ki i buc ci kiwaco in ibed kany ba bed dong mot Pe itim dok bal mukene, pien ka itimo bal wabidwoki i buc. Ento gibedo wa i wigi wilo, ci gidok bene cen. Ento kigonyogi ni, Ok, in dong tyek dong kareni me buc-ki woko. En dok cito timo bal mukene dok. Ci dong kibino ni kwe, ah, in latinni pe iwinyo lok, dok kidwoki iye, dong kitweyo pi kare malac bene dong bene pe kimiyi kare me kato woko ka wek ityek kare me bucci ki woko. Nongo me i atir pa lok ka ngat mo tye ka lok ki lok latin-ni ko dok ni ah en do latin-ni dok kono onyono oruko war i kom okuto pien lacen ca ocito kuca obedo ka tuko kite ni obedo ka timo kite ni gulwenyo nyo guda eh o kumeno dong kadi bed pe kilwongo nyinge dong ni ma nyutti ka kiwaci ni oruko war i kom okuto peko mo acel no dong tye eni dong en dok omedo ameda i wiye meno enoni kita aniang kwede Ento adwoko botwu ngat mo dok romo konyo. Now, kit winyo waco kwede kani watye wa i ot kwan ka ci in ineno ci kigonyo kit moni ineno gwok pe oyengo in tutwal nen ni ol twero konyo ngat moni kit me gonyone bene wek pien wan wek wapwonye kacel laminwa Christine ogonyo maber mada. Now, kit ma an atye neno kwede an bene angeyo ol to ka bene awaco acel mene pe balo ko. Weko gin. So, Kit an aniang kwede, kit ka awinyo giwaco ni eni oruko war i kom okuto, in icito iwoto itye inono okuto ocubo in kong, ka yaka dok ibino ikwanyo war dong iruko dok i kome. Onongo tutwal onongo myero kikwong ruko ki war ka yaka icito ka wot dong wek nongo okuto cubo war nongo in okuto maki. So kit an kit an aneno kwede, kit an atemo niang kwede eni, icito itimo gin moni maraco, but then i kungo itimo gin moni eni, itamo ni icitim gin moni maber. After nongo myero ikwong ki timo gin moni maber can ma gengo gin marac me bino ni. En kit ma an aneno atamo ni aniang kwede caro lok eno ni but eni wan dong watye i yo me pwonye. Ki tung bot in wai ni ngo omera bene cingi tye malo. An amito ka atem bene me pien gin ni wan watye bedo calo agulu ka icako kono lakite moni ci idongo bute dongo bute lakite moni geci dong koni nil dong gin ma watye iye. Agulu. Atamo ni ruko okuto enoni man ma nongo in iruko i war-ni Ca mukene a ki i caro lok en ma pud wawaco awaca ni rucu rucu. No you are not focus kong dong awac ki leb munu mere no wii pe tye ka tic ci i kom peko ni moni ma in onongo itamo ni ruko war dong in ibiruko ci dong icako woto oyoyoro ni imedo dok peko ameda iye, ma kono iruko ni icito dok kobedo myero icak kwanyo war ka puro okuto koni, pien pe wote ba, ka dong iruk ma iniango ni okuto dong tye dong ruke dong wote ko, pien dong lyet ma pe itemo inongo neno, ci pwony bene tye iye ni ca mukene en war enoni ma pud peya iruko, nongo myero kong in ikwany bene iteng kong, pien iromo nongo kit twol nyo ogwal en iye kunu. Ineno? Spider. Ka irwako mere tyene ata ci dong Mister Snake dong cok ki tyeni nongo dong peko medde ameda i komi ka kenyo. Ci Ka pe, ka iweko rucurucu oteri, ci ca mukene iruko okuto i kom war. Ka ka iweko rucurucu ca-ni oteri marac, ci ca mukene iruko okuto i kom war. Ci aneno calo iwacci enoni dong acara pa rucurucu ene iruko kwede ki war enoni i kom iruko kwede ki okuto i kom war enoni. Ci tyen lokke ni kit aneno kwede, ca weng wii myero obed mupye ma ngo ma nongo ineno piny maber, wii bene nongo tye ka niang jami weko nongo itimo jami ma rwatte ma pe keli peko. Man ka kit atye ka temo neno pwonye kwede. Angeyo ni koni maro dok dongo but agulu wene ci dong koni bedo maber. Sister Christine mito mito dongo but agulu ne. Eh, agulu ni wai wana watero tero maber. Yeah. Ci kita kita en Bernard owaco ni dok obedo calo pwony. Ka in wii pe oniang gin mo, jami madwong pe ibitimone maber. Kadi bed ni yo me kwan nyo yo me timo jami dyekal, bedo ladit me dyekal, neno cik acwali kit ma tye kwede, pwonyone woko weng, idongo i dyekal kenyo pe ipwonye nyo kit me bedo i gang nyo kit me cako ot, laco ki dako nyo ki gwoko lutino gini. Ma nyutti kit ma gubedo dong wagonyo lok acwali eni ma polle weng dong bino en i lok rucu rucu ni weko oweko kom lalur kwar nyo tabo tabo onyo oweko ayom ibe bor. Te lokke ni kit ma dong aniang kwede myero ipwony jami ni eni jami ma dano gingeyo ma jami manok ma dano gingeyo kit me timone ka pe itimo pe ibitimo gin mo maber pien ibibalo abala icito icako ki me agikine ka dok teri cawa bene dari yen kono ya ceng ca mego owaco kwede jami ma pe ingeyo dari yen Ka nongo yo tye kit ma myero itim kwede, onyo ka calo iwacci imito yubo ot, dano weng ngeyo myero icak ki foundation, pe dong angeyo ki leb Acholi kilwongo ni ngo, ka dong ikelo kore, ka dong iketo bao, ka dong iketo bati, ento ka ma peya iketo bao myero inen ni ne dong bati dong tye ready, ka peke ci dong ni igoyo iloso dok myero icak acaka lacen, ci eno iye apoyo acat awaci wek amed i wiye kit aniang kwede. Apwoyo. Tim maber, tim maber, tim. Inge, lok, cer lok, kit winyo ne awaco kwede, iye gonye mapol. Ci in ma itye woko kece ka ce inen mege gonye mapat, pwony moni ma dano owaco man, ci imedo i kome megi-ni, weng nongo pwony eno. Now, pi nino ma tye-ni kono, wa, panelists mapol komgi obedo pe, tic tye ma omako kom dano, ene wakwanyo kare ma mego me neno oluto ceng adek ki ceng adek waribo dwanwa kacel me neno pwony ango ma waromo kelo bot lwak. Mukwongo laminwa Joyce Acero tye ma tic omako kom en oko weko tin pwod ineno kom en ka en ni Professor Kennedy Amone pa Olak bene kom en pe tin i kinwa kany tic tye ma omako kom en o bene Dokta Alfred Banyat kom en pe tye i kinwa kany ki Dokta Christopher Anyeko Dokta Citha Acaye ki ominwa Okerayot Alfred jo eni weng tic tye ma omako komgi matek ateka but tini bene pe gin watye wadwong kany but tini bene pe gin pe rac tutwal wan adi acel aryo adek angwen abic abicel abiro ni season mo bino ci okato ka tingo manok Ento pud Wang weng o maber. pong. Wang o pong. Opongo tye opongo maber bene. So, wacwalo dwan bot jo eni weng uh, ka ce tic ma megi cabit manyen jo mukene gini bino pud ma jo weno tic tye omako komgi but ol to watuti ni wabedo tye cabit ki cabit. Um, lok do obedo dwong ka ngato tye ngam ma ameda i carolok ma pud peya wacito ka neno comments uh, Waneno wamiyo wamedo kor lok ma tye ma pud peya wacito i program mukene me neno comments pa dano ma woko. Christine. Yeah. Eh, man, eh, amiyo me lok manok i lok kom amego owaco ni uh, pe iter obeno. Sister kece mego owaco ni pe iter obeno ka ma latin oto iye. Kit an niang ke because ni pe icit ka ma dong peko tye iye pe dok iter peko imed kunu. Ma nyutte ni rwatte ki lok moni man dong apenyo mego eni dong rwatte ki lok moni ma kiwaci ni tutwalle i Acholi ka ma dano tye ka two iye tutwalle calo lutino mogo nongo gitye ka tweyo anyom ka in itye ki ka gin mo otime in twero pe icit ka daa i dye kal-li enoni onyo girwatte kumeno Ke igony kong. Ni pe icit ite obeno ka ma latin oto iye. Yeah, rwatte ki lok moni ni ka ma dano latin latin tye ka tweyo nyo ci kijuko dano ka icito i dye kal enoni ki kadi nongo imiyo dak iwaci lingo latin tye ka two kany. Eh, Pien anyo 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 pe mito daa. En en Ento ma anyo tye iye nyo latin tye ka two in dok me a me cito ka daa kunu. Yeah. Nongo in latala atala do. Eh. Dano tye ka tweyo anyo, in pud dok icito ka daa kunu. Ingeyo anyo iciko acula daa, anyo dek daa. Ka i daa, kom latin-ni nongo rwenyo be gwok. Rwenyo. Anyo, Eh. anyo dek daa. Mm. Dek col cwiny bene. Kadi na ni kono ngo, wun weng ki i dye kal kenyo lako cwinywu, dano weng bedo maber, wek anyo Mm. okati. Eh. Mm. Dok bene anyo nino ducu bino nongo neno doggola moni gino moni tye iye bene ka o ka ka temo cwiny. Mm. Eh, ka dano obedo ma gin bene guketo ka pe gulako cwinygi myero wulak cwinywu wek anyo okati ci kato Mm. gire bene. Anyo bedo calo lutino rudi, lutino rut deda ka in inywalo rut omyero wulak cwinywu oda pe. Mm. Eh. Mm, Ni mm. jo mukene pe ngeyo rut en ni kelo cik acula i wai ni ka wun wutye ki lutino rudi pe wuda i kinwu. Mm. Eh, ki anyo mere ada dek daa. Anyo in pe in dano ma wii tii me cito ka daa ka ma nyo tye iye. No, Mm. Ci ci gin ma atye ka waco ni ni girwatte mito te te lokke mito rwatte ki en ni pe ite obeno i ka ma latin oto iye. Yes, pien actually be waco kome pe pe icit ka ma two tye iye icak daa kunu. Pien ni ne itye tero peko ma peko ne romo lokke wa i to. Itero dok peko ka ma peko dong tye iye. Peko dong tye iye ma romo lokke bene wa i to. En En eno dong. Ci nongo odoko balo. Nongo dong odoko balo en gin ma nongo atye temo waco ne. Ya, ya. Mm. Apwoyo, apwoyo Jimmy. Bene, laminwa Robin oceme tye malo no. Eh, dwone dwone dok ocito ci kana eno ba ke tem gene Awaci, it's okay. Waromo medde ki gine dong pien aneno cawa me bedo ocito en. Okay. Yeah, Yeah, cawa thank dong you. Cawa cawa tye ma ocito, ah, wacito waneno pien ngengo pire tek ka ce inongo gin amata waneno an aywayo pii ma mega bene ene. Nong pii amata mo imat i ngete kenyo wek nongo gin. But ma pud pe wacito ka neno comments, ah, wacwalo dwan wa bot jo ma tye ka kato ki i peko ma padi padi, ah, jo ma tye ka kato ki i peko me lweny ma tye timme lok me ngom i apar ki jo ma ngom i agoro bene ki jo ma tye i South Sudan weng tele me ngom tye matek ma kwo tye ka rweny walego lacwec olo orye cinge o bot jo man wek dano ol to gudwok cwinygi gudok i yo maber. Ah, wacito winyo wer acel ah, ka wadugo ci waneno kit me medo anyim ki neno comments ma megi in ma itye woko kenyo comments po bibwoto cen. Uganda, Africa, Northern Uganda, Lucky the Bad Vidu Benega, Mahaki Tumi Kumaba, Avatrayu Benega, Barombu Tumi Kumaba, Avabobu Benega, Uyoma Tumi Kumaba, Kotu Chui Alur Fochi Di Podu, Mamuleru Kokoliri Kokoliri Ko. Kotuchi alur fonyo tu sawa Mamuleru kokoliri kokoliri ko Kotuchi alur fochi di podu Podu yo Mamuleru kokoliri kokoliri ko Kotuchi alur fonyo tu sawa Sawa do Mamuleru kokoliri kokoliri ko Wanachamu kupodu yo podu podu Jumo kusomu kunguli yo nguli nguli Waibanga beru muzuri yo muzuri muzuri mm, Kende wa teru yo mm, Agwara wa kudu yo mm, Ndara wa mielu yo Ngombalura nyonga Kotuchi alufachi di podu Mamuleru kokoliri kokoliri ko Kotuchi alufonyo tu sawa Mamuleru kokoliri kokoliri ko Kotuchi alufachi di podu Podu yo Mamuleru kokoliri kokoliri ko Kotuchi alufonyo No ba, iwinyo ni wa kot tye ka cwer en ocito i poto po po bedo ka nyoto caba en ocito inen lok me kafu en wek pe bed ka balo cawa ki lebo lube ka nyoto cawa anyway in ma tye woko kenyo ma itye paco ma inen gin. Icito i poto kot ocwer. Eh, kot ocwer pe bedo ka nyoto cawa. Cito ka inen kit ma Dong tic i kwene poto. de kokoliro kokoliro. So ene lucky D ene lucky D and no Eh, anyway. lucky D Of ne goyo gire. Mm. eh lucky D bibedo i Canada i yub me yub yub pa Luo Convention ene ma Canada. Lucky D obino ka yomo cwiny dano wa Canada ka eni. So anyway, Wadu ka eni comments tye manenok. Inge pwony matin i polo ma ocito donyo it dano woko lawang acel ci weko nongo coyo lapeny bedo nok but wacito waneno ma tye ne wek nongo bene wakwano kit ma pol kare pe wabwoto jo ma tye woko kweca wakuworo kacel wunu. Uh, laminwa Robina kit ma pol kare ni kelo wa dwani kany i kwano wa ngo ma dano ocoyo ka eni wacito waneno. Okay, um, Comment me acel a ki bot Facebook user ma waco ni apwoyo wun ducu pi kelo program man i nino matin. Wupwoyo tutwal. Uh, man David Ochan waco ni an legana tye ni mito bene waketo wang o ma lok alar madit bedo me ribo wan luo ki dingo myero bed dongo lobo mapat pat ki lok me tekwaro. An Ocan David, dentist ki i Kitgum. Wupwoyo David. Yeah, David, uh, wabineno ngo ma waromo timone pien pire tek ka wakelo lwak bene me bino ka nywako tamgi. Pud watye ka neno platform ma biye no ni wakel dano mapol wek wanywako tam kacel. Uh, watye i process me nongo uh, platform eno. Ci ka inen wa finalizing pien gano weng me mito konyo kor ca mukene ka ce inen ka wanongo ma gano oo kakare ci waneno waniango lwak bene wakelo program ma nongo lwak donyo i studio wek wanywako tam kacel weko nongo bedo ber en ka ce inen watimo ci waniango wapwoyo matek. Okay, man a ki but Achen Harriet waco ni hello dear once I'm happy to hear. Thank you lamera apwoyo tutwal, apwoyo neno in, apwoyo jalo kare ni bene me bino i tara pa luo. Thank you. Yeah, aneno ka en en acel ariro wa few minutes after that wa ni pe tye winyo wa ci i kunge uh, ngat acel en owaco bot en Hope ni tye ka winyo wa. Awacci an bene attempt ka beno ne i YouTube. Atye ka winyo ne maber. Apwoyo pwonywu. Thank you Hope. Man Margaret Ayol owaco ni greetings to all the panelists. Where can I order the proverb book from? I am in Vancouver, Canada. Okay, uh, Jimmy. So buk eni i cawa ni ma tye ne otum oko but watye ka neno yo me nongo kare me kelo me nongo copies mukene me mapol wek obin uh, ki me aryo jo ma tye paco kwica i Uganda wabineno yo me kube ominwa Bernard wabiketo wabioro en en bikonyowa i yo me miyo bot jo ma tye paco kwica jo ma tye woko kany watye nongo watye i yele me nongo copies wek okene oo so ka inen copies me books eni oo ci wabinongo kare me niango lwak kwene kanya waromo nongone ki iye ma tye ni kobedo dano gulabo oko oyot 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 otum oko ma bene wan okene wadong nong ki copies en acel acel keken but ka wanongo ci wabinongo kare me niango wun lwak ni tye dong. Okay, thank you. Uh, Moses Okiri waco ni apwoyo lok ma tye i wi meja. Opwoyo tutwal omego Moses. Thank you. Uh, Facebook user waco ni I would like to thank you so much Tara pa Luo. Now I need you to help me with these proverbs. Rucu rucu ocwala yom ki yibe and rucu rucu wek ecobo gwok. Maybe ngat romo gamo rucu rucu wek ecobo gwok pien pa yom ni dong kiloko. Um, nga ma romo lokone feel free. Ngat mo kony Bernard, Bernard kony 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 ngati Bernard. I think rucu rucu uh, rucu rucu uh, weko icobo gwok-ki omyero nongo obed tye riki riki aye ko mego ko konya kong mego Rose gini riki riki aye ko Wek icubo gwoki, en nongo komi myelo, pe komi pe cwiny En pe nongo riki riki me myel kom pe rucu rucu. Eh, Rucu eh, rucu tye wa rucu eyo me riki komi riki aye. myelo wek i myero icubo myero nongo i gwok itye i dye dwar kuca. Ci koni dong in ilo tong kare dong ibicubo gine, ibicubo mere dok gwok mubino ka dwar. Me ka cubo lee In dong komi omyel dong ineno gwok ma wun wuwoto kwede aye ci wudok gwok. Myel kom. Ko iti i cwinyi ko ingi ki wang matut ngo ma in ibitimo. Eh. Ma Eh, nyuto ogonyo ka nongo maleng. pwonye tye dong, wek pwonye nongo tye ni ah, wek i gino moni o- otime maber, nongo iketo iye cwinyi, wii opye mot, ka Yeah. ilubo en kakare i nino ma nongo rwatte kwede nyo i kare moni ma nongo rwatte ni ka in itugo itimone cut. Pien ka inguko ruyone o mogo koni dok icobo gin apat, en dong keto wa i gwoki. Neno. Thank En you. tye tye kite ni kome. Mm. Ocito nyim ocito nyim ocito. Again in Facebook user ka ce inen inongo ka lagame pud pe oyengo in eh, iromo coyo piny pud pud imedo wabinongo kare me gamone bene. Uh, man Facebook user waco ni amoto wun ducu me kelo wan program nino ki nino i ceng adek. Rwot omedwu teko me kelo ngec mapat pat i kwowa. Rwot oketo lebwa coli i lobo wa pien Lubanga ngeyo tyen mare. Wukel carolok me pwony. Thank you, Facebook user. Eni pe angeyo ka nen maber but anyway, anyway. Hope dong onyero anyera kanyo matek. Wa nyok dyang. Bungus. Hope tye nyeri ni ilwongo ni nyok dyang. Aha. Lutino kwan. Mm, Facebook user kany waco ni, Robina, ka ce twere, wucwal buk man me carolok ne bot man i address 1304 Ke Zermatt pe kwan Avenue, address ene. Masterville. Yeah. Tye online. Wucwal na yo me cwalo cente me ne onyo acwalo cente bot Jimmy. Carolok pera tek tutwal acoliwa pire myero bed pire tek. Mm, mm, Pwonyo mm. dano i yo me bedo ryeko i kin dano. Atye ki Jimmy de tyeke kenya I can't see it here. Ni atye ki Uh, something. actually pe bedo tye ka nen. Uh, okay. Ka nen ko atye ki peny bot Jimmy dong ka ce twere me kelo eh, rock lu eh, music and culture ki dong cako ata eno. Anyway, tye tye ka miyo lapeny bot uh, um, twere me kelo wa Bishop uh, Bishop Tubam Tubamoy me kelo wa lok pa Rwot pire tek jone. So en tye ka wek ka twero wakel Bishop Tugamoy wek obin ogene o otitowa lok pa Lacwec ka en ni en onongo tye calo lapeny uh, but wabineno pud peya wanongo kare me kubbe ki Bishop peya wanongo kare kubbe ki Bishop ci waneno ngo nyo awene ma nongo waromo design ki en me bino me tito lok pa Lacwec bene ka ce en onongo tam ma megi me tam myero wagene en pire tek gire bene waneno kit me kubene ka ce wakubbe ki Bishop ci wabinongo kare me kelo en bene nyo ka in itye ki, ki yo me kubbe ki bishop ci waneno kit me kelo en so wan ka eno program mo keken ma waneno ni tye ma konyo wan lutino paco konyo wan luo weng en ni gin ma pe wan wabikwero waneno kit ma myero watim kwede iye so en ni tam maber. Uh, Facebook user waco ni wun dano wa i Acholi ka mo peke ka ma peke me nongo ngec ka mo pe me nongo ngec waket ata i wi waket ata i wi lobo man ento ento i London UK Acholi wa tye i kit me kwo according to our own culture ma Rwot omiyowa. Wupwoyo tutwal Facebook user. Wan watye ki Luo Cultural Group ma pol kare tye ka pwonyo tekwaro pa Acholi tutwalle lutino ma bene kinywalogi woko kany ki dong ki jo mukene ma bene orii kany wek tekwaro pe orweny botgi. Wupwoyo tutwal. Thank you. Mm. Facebook user waco ni amoro wun ducu omegina ki lumegina. Wudwoko pwoc bote bene. Thank you. Uh, en tye ka coyo uh, proverb ma dong pud wa o i o mono pudi pudi ko Leta o pud cal pe yak wa o iye. En uh, Isaac Okello ki tung bota Um, uh, Isaac Okello. Tigo me yeah. Wan to dong otyeko Waka- o ko. Watyeko o, watyeko. Watyeko o dong wakato ki i o oko tigo manok otyeko kwon. Ange ni Watyeko. ka dong kero wakato ni Mm. Ngat romo konyo ominwa en-ni ki gonyo en mere manok i dakika ber ku otigo manok otyeko kwon. Otigo manok otyeko kwon bedo calo oyo mapol pe golo ot. Mm. Carolok ni oyo mapol pe golo ot, en aye otigo manok tyeko kwon. Otigo wun bene wuneno otigo ka gilyero, otigo pwot, igweyo dok adoka, igweyo dok adoka, kwon nyany, wanga kwon otum. Ci dano kadi pe inen dano manok eni ni pe giromo timo gin moni. Kadi dano aryo adek olo gicung gitimo gin mo maber ma loyo dano ma nongo mapol-li. En aye otigo manok otyeko kwon. Yeah. Eh, en aye Kedo. lapor bedo calo oyo mapol pe golo ot. Mm, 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 mm. Ana, oh, Christian, citi malo. No, eni mere tye bino boti Christian, kita cingi tye malo dong mene ilok iyako, la mega tye hope tye akwayo kica. Kitye akwayo Pi kica ni nyero Christian in. tima kica. Yeah, pi nyero in o Eh, ni matek ata Christian kite. tima kica. Eno. Nyinga Hope. Hope, Mm. Yeah. hope. Okay, aneno calo keto baj me Ireland, ka ber tye i Ireland. Yeah. No, uh, Hope, eh, ber me nyer lak ber, lak tar, ber ka dano. Eh. Ce ca mukene dong ki myero kilok jami ma ma nongo bedo ku ku. Ka iweko ibed dong atir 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 ci ah kwo balle. Dong ki kong kinyero manok. En en. Eh, tye omyero maber wek waniang wan dong wan yang pe wangeyo ni nyok dyang tye, wangeyo ni dyang tye twon dyang aye. Bernard nyero nono ya. Jal no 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 e tam gulu kuja na do e jal ki chi wila nyok dyang go. Do ngati dong wa kwe. Yeah. Na na gina me omete lok ku ma otigo ma naka otyeko kwane. Lacigo man be kong waloko ka eni. Eh, kigonyo tere ni kimedo kit ma mama owaco ni kikome gin matidi loyo madit. So te lokke ni pwonyowa ni pe ica gin mo kadi titidi. Pien gin eno ma titidi mogo ka ikwanyo ci icito itemo tic kwede yari bedo madit loyo gin mo ma ineno calo madit oyari. Ento ka icito ipongo iye inongo gin mo pe obedo calo dul yen. Ineno dul yen aryo opoto kenyo iwaco ni abikwanyo eni eni madit nyo abikwanyo eni matidi nyo itiyo madit ka itiyo madit nongo iye tye twolo ngini ngini camo weng. Um, matitidi ni eni en ni dok ka itero ci mac oru oruyo piny. Meno bene eno ni kit aniang kwede en lok car lok car lok ni bene nen calo tyene dwong ata luko kit ma ngat moni dong oniang kwede tigo manok otyeko kwon te lokke ni pe icar gin mo matitidi gin matidi romo loyo gin ma ineno dit. Yeah, en eno awek agik ma apoyo. Amed matidi dong gire ki second 40 mo keken. Eh. Yeah, yeah, bin, bin. Yeah, iwinyo mego waco ni ah, dano nye nga mupenyo ni? Ah, Isaac Okello. Hope. Oh, Hey. Isaac Okello, yeah. Isaac Okello, ah, iwinyo mego oporo ki lok ni oyo mapol pe golo ot. In ineno ka ma wek otima kica ni abe por ki mon pe nongo be yeta ah, ka ma mon ogure iye madwong Ca mukene tedo galle tutwal pien inongo ngat moni eni mito lawote otim, ngat ca bene mito lawote otim, ci nyoyo kom nongo tye dwong tutwal. Ento ka in inen ngat moni tye ma ngeyo ni gin eni en aye omyero en etim, ci tuko itimo gin mulil nongo jalo kom moni ni wek kong myero dok atim ko pien wabed dwong kong ka watim pien inongo calo wa in dong gwoko nyo gitye ka tic ki in ento nongo gin nongo bedo peke. Itimo gin mo no ma nongo wii tye opye mot itimo bene in keni cak bene itimo mulil pien ni in ingeyo atir ni yo nge lacen accountability na in aye ibecung iye ka itimo marac. Ci en moni ma nonok in ngat acel ituko itimo gin mo maber adada ma nongo dano weng pien nongo in bene imito iyub nyingi ci ibitimo gin maber. Ci mo ka wek amed mere en ki golo ka mego ma nongo konyo gin oyo mapol pe pe golo ot. Eh, golo abiko ne romo medo but niang ka moni kenya an apwoyo. Ber tutwal, ber tutwal. Ingeyo, ah, lok dong ocito ka tumo, watye ka geno wek laminwa Robina battery ne ocito ci time adada ci tye ka kubbe ki me neno yo me dugo ki tablet. Ah, Ma pud peya wacito me dolo dog matin, ageno ni pwony ma onongo wayubo dong ocito ci tumo nyuta apar ki raa dong ocito ci tumo kobedini. But eno man dong yo me just boko lok dong gubedo i kinwa kany nyo ka tam mukene tye me amiya bot lwak in ma itye woko kenyo kono tam ango mukene ma tye ma itamo ni gin pien wadong ki dakika ma romo gin abic wek wanen me dolo dog matin ma pud peya wa wagiko. So en adwoko adwoko tal bot wun panelists ka ce inen gin mo tye ma wamito lwak gubed ki ngec iye. So wadwoko botwu dong pwonya. Laminwa Robin aneno idwogo oko. Idwogo i style. Eni dong mega awobe ba. Eh. Ah, wun ma wutye woko kunnu ma wutye ka nenowa, wan wapwoyowu tutwal ah, pi nenowa i nino matin-ni. Ah, tutwalle ka in icako i acakkine oo kwede wa kombeddi-ni. Ingeyo jalo cawa-ni cawa aryo lu pe yot ba. Wek ibed ka winyo lok ma nongo me pwony calo ka ma eni. Pol dano dong pe maro pwony, en omiyo pole ineno gicito ka yenyo goga wek ginye. Gicito yenyo goga, gicito yenyo ka neno kit goga mogo mapadi padi en mere nongo en aye pole dano lubo. Ento ka in inen ngat ma nongo obedo ka neno pwony ka ma eni pi cawa aryo ci nongo myero cawa mukene omyero igo calut pire. pien onongo otimo tic matek tutwal. An amito ni wun ma gwoko nyo wubedo ka nenowa ki i Facebook, wutim ber wukonywa bene wucit i channel ma megwa i YouTube wek wu subscribing i channel ma megwa kun nongo Wubedo ka neno, waloko lok madwong calo gin Isaac Okello ma ipenyo lapenye eni. Angeyo ni ceng ca dano onongo kare malac dok ma nongo gitito en lok en ma in imito ni pien dano weng nongo ogamo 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 ci citi i nukta O O ene in icak neno ki i O kunu ibinongo videos ma tye ma wan waketo tye ma nongo luke ocake wa ki i A yang O kede wa i O man dong gubedo wa tye ki raa dong maro wa cito acita ci cito ci nen ki kunu an apwoyo wun tutwal wutim ber en i page ma megwa bene i Facebook wu liking tara pa luo wek nongo ca mukene bedo yot tutwal botwu ka inen jami manyen obino botwu kaka Pe dok ipenyo apenya bot jirani, dong tutuc boti o direct, dong in itwero inene ki calo notification ki kenyo. Ci an amito apwowu. An bene kono wun jo muluko an i Lakwed TV, wiwu opo ni nino ducu i Lakwed TV jami madwong nongo tye ka timme. Watye ka keto videos nino ducu botwu ki bene wucito subscribing kunu. Kun nongo wiwu pe owil ni i ceng cabit ducu nongo watye ki laro lok mabeco, lok ma nongo yubo ber bedo pa dano. Pol kare wun wungeyo omera gine gunya, kaboko lok ki gunya nongo watye kedgi atera kunu ma nongo jamine kur en kite kare ca kicoyo kwede ki waraga myel ni pong wiye woko dong ci dong wek pong wiye woko adada ci an amito apwowu tutwal pe wuwek acam cawa eni atye ka pwoyowu mere apwoya me bedo kedwa nicako i acakki nio o kwede wa kombeddi ni. Ber twal. Wan wapwoyo matek. Uh, Lady Grace. Aneno en okelo en wai ni tye mito buk en tye Kampala so myero ki en myero ki directing en en. Yeah. Ni okelo okelo Isaac. Eh, Isaac. Yeah. Wa Jimmy wace wek ocwal namba ne bote. So, uh, gin atye dong kong i cawa ni aye Isaac en tye i YouTube ma megwa ka gin wabinongo kare me kube ki in Isaac wek ka ma buk eni tye iye kite tye Kampala ange ni iromo nongo copies me buk eni oyotoyot ki Kampala kenyo. Um, saving nama eni ni i cim ma megi ci iromo kube ki an i WhatsApp ci waneno yo me directing in i Kampala kenyo ka waromo nongo copies eni ki iye. So laminwa Robina dwoni calo pe tye kakati ba Dwone pe do, dwone pe do, dwone dwone okane oko. Kong item ngwec doki ka idugi, ce gwoki nongo kori oyabe ka idugo ni ilworo ot kong gin ci ka idugo kori nongo oyabe. Meno ocito ka ngwec eno cok dugo dong. Now, in ma itye woko kenyo. Ka ce ineno inongo kare me wabinongo kare me kelo buk eni. Uh, ngat acel mono ocoyo comment ka eni um, Okello Ronald, I'm really appreciate uh, you all in what you're doing. Much love to you. The Ben, the Ben man, Ronald me ki Ginger, ma ki Ginger. Man eni jo ma nongo lubo Lakwed TV bene en ni man eni. So, pwoc again. Uh, anen kong ka lamer dwan onongo tye. Wapwoyo dugu. Ah, Ah, kolo. gin na wegi tye nongo tye moko i kom cawa dong ocito ci tumo bene but ka gin nongo wabikube ki i cim dong lacen dong ka gin ah, cawa dong ocito ci tumo omegine ki lumegine waneno kit me gikone tin. Now, Deben, dano ocwalo pwoc boti matek ateka otin pien ah, pi ngo ma itimo pi lakwed ingagi ni kong ma itel wa tin i cwiny wek wanen kit me dolo dog matin wek bene lacwec ojol ngo ma watimo tin-ni maber. Wajolo Deben. Oh, dwoni dok ocito kwene. Ah, okay. Omiwa Ah. dong. Okay. Dong ber. Apwoyo. Okay. Walego. Aya. Wapwoyi tutwal wonwa me deyo ah, pi cung kedwa nicak i acakki o kede wa kobedi. Aba in ibedo Rwot, dok ibedo Rwot me cawa. Dong in imiyo cawa botwa kabaka, wan watiyo kwede maber. Kun nongo ngec ma yam in imiyo con kabaka i wi wan ducu kacel acel, kombeddi eni wan watye ka tic kwede maber me kelo alokaloka i kit me tekwaro ma megwa, tekwaro ma in aye bene imiyo botwa kabaka. Abaka kombeddi wan watye ki lega ni iket alokaloka i lobo ma megi. Kit macalo peko me two tye i kin piny mapatpat ma dong opwoyo kin lobo weng kabaka, miyowa kit gwokke ma nongo a ki boti kabaka. Pien ca mukene ka wawaco wati ki wiwa onyo ki kit ngec ma megwa, pe wanyalo kabaka. I cawa-ni en aye cawa ma in dong myero icung kedwa loyo kabaka me deyo. Bed kedwa, lumemba ducu kacel acel, mukene ma gubedo peke, ma gucito i dog tic mapatpat, tic ma in aye iyeko botgi, jo ma gubedo nenowa nicake i acel wa kobedi, ma gujalo jami ma myero gin gutim kabaka, ony gum i kwogi. Ony gum bot wan ducu ka en man ma wabedo kobedi eni kun waloko lok mabeco twatwal kabaka. Abaka ka dong wao i agikki, wan walego ni imedde ki miyo ryeko ki ngec manyen i wiwa kacel acel wek kadi ka wadugu i cabit manyen nongo wadugu ki jami mabeco. Miniwa yo mabeco me ngec makato kit ma watye kwede kombeddi-ni, wek teko ma megi ki mic ma nongo a ki boti wan wati kwede maber me kelo alokaloka i lobo ma in aye icweyo ka dok iketowa iye. Pe wayelo gin ki lega mapol kabaka, kun nongo walego man ducu i nying Wodi Yecu Kricito Lalawa. Amen. Amen. Thank you. Man Pastor dong apwoyo kelowa lega. i agiki me yub matin. In ibedo ka lubo wa i acaka o i agiki, walego Rwot Lacwec ogwok wun ducu. Ah, wawaco botwu ni joka malo wimake wun naka ceng adek manyen. Nen ni pe keng yub mukene ma bino i ceng abic ki ceng abic. Cit i lakwed i subscribing, donyo i tar pa subscribing. Amoro wun ducu. Bye Bye. bye wun. Bye. Bella